Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фыдох. Накъыгъэм 31-м ди адыгэ лъэпкъ и гуауэщ. Хэкум дыщыпсэуми, хэхэсым дыщыпсэуми, мы махуэр догъэлъапӏэ, мы махуэр и гуауэр къыдэтауэ, щӏэблэ-щӏэблэу мы махуэр ди тхыдэм къэнэжащ, ди гухэм къэнэжащ. Ныщхьэбэ ди хьэщӏэ лъапӏэхэр къэдгъэблэгъэн дыхуейщ мы зэхуэсым, мы темэ дыдэм, мы лъапӏэ дыдэм дытепсэлъыхьыну дыхуейщ абыхэм я гъусэу. Хэкум щыщ адыгэ журналист, Адыгэ псалъэ журналист, иджыри адыгэ лъэпкъ лэжьакӏуэ Къумахуэ Аслъэн къеблагъэ, ди къуэш лъапӏэ. Фӏым дыхуиблагъэ, къыдэдаӏуэ дыкъэзылъагъухэм сэлам гуапэ фыдох, фӏэхъус фыдох, фӏэхъус апщий нывжыдоӏэ. Ди гуапэщ мы нэтыным зэрыхэтыр. Тхьэразэ къыпхуэхъу. Упсэу, Тхьэразэ къыпхуэхъу, дэри ди гуапэщ. Адэкӏэ иджыри хьэщӏэ диӏэщ. Бурсэ къалэм щыпсэу ди адыгэ къуэш, адыгэ лъэпкъ лэжьакӏуэ, иджыри Бурсэ Хасэм тхьэмадэу тритащ. Курф Хайри къеблагъэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Сэ Урфэ сарейщ, си цӏэр Хайрийщ. Къайсэр къалэм сыкъыщалъхуащ. 1123 илъэсым Анзорей жыхуаӏэ къуажэм сыкъыщыхъуащ. КАФФЕД-м и лэжьакӏуэхэм сащыщщ, сахэтщ. Дуней Адыгэ Хасэми нэгъабэ блэкӏа мыстым лэжьакӏуэу сыхагъэувау абыи сыхэтщ. Бурсэ Адыгэ Хасэм тӏэу тхьэмадэу сыщылэжьащ. Иджыркӏэ адыгагъэм сыт хуэтщӏэфын жытӏэу абы гугъу зедгъэхьу, абыхэм яужь диту аращ. Сэ сыкъызэрыпцӏыхунур, жысӏэфынухэр мыращ. Упсэу, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Нтӏэ, уи биографием де тщӏэдзащ, дыбгъэцӏыхуащ, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Адэкӏэ Къумахуэ Аслъэн, уэри дыбгъэцӏыхутэмэ тӏэкӏу нэхъ кууэ уи биографием теухуауэ къеблагъэ. Дэ сэ иджысту Налшык къалэм дежым сыкъипсэлъыкӏыу аращ. Атӏэ, зэрыжыпӏауэ, Нарт, Къэбэрдейм къыщыдэкӏ, адыгэбзэкӏэ къыщыдэкӏ газет нэхъыщхьэм, Адыгэ псалъэ жыхуиӏэм сыщолажьэ. Къудамэм сриунафэщӏ, нтӏэ абы къудамэ зыбжанэу мэхъу ар. Республикэм и щӏыхь тхылъыр илъэситӏ ипэкӏэ къызатащ. Ар щӏыхь зиӏэ журналист жыхуиӏэм пэхъуну е абы нэхърэ тӏэкӏу нэхъыщхьэу щытщ а тхылъыр. Ар схуагъэфэщат. Къапщтэмэ, нтӏэ, зэрыжыпӏауэ, Къумахуэхэ сащыщ, си цӏэр Аслъэнщ. Анзорей, Анзорей цӏыкӏу жыхуаӏэ къуажэм сыкъыщалъхуа, сыкъыщыхъуащ, щеджащ, курыт школыр абы къыщызухащ. Щӏэныгъэ нэхъыщхьэу тӏу сиӏэщ. Зыр физикэ-математикэ, мыдрейр тхыдэ филологие дэ. Аращи, дзэми къулыкъу щесхьэкӏа офицеру илъэситӏкӏэ, мыдэ Урысейм Къуэкӏыпӏэ жыжьэмкӏэ, Модэ Хабаровск, Владивосток жыхуаӏэхэмкӏэ-тӏэ. Радиом щылэжьащ илъэсиплӏым нэблагъэкӏэ, ари адыгэ нэтынхэр щедгъэкӏуэкӏыу. Апщыгъуэм абы щылэжьа лъэхъэнэм Адыгэ Хасэ сытар къежьауэ щытауэ аращ, зэкӏэлъыкӏуэн щӏадзауэ, мис мы Урысей Федерацэм ис адыгэ хэгъуэгухэм щыпсэухэр, адыгэхэр нэхъ зэкӏэлъыкӏуэу щыщӏадзэжа лъэхъэнэра уеблэмэ. Апщыгъуэм Сирием, Тыркум адыгэ зэрыщыпсэур сыт тщӏэт, зэхэтхти, абыхэмкӏи ахэр къытлъэӏэсар, далъэӏэсар жиӏэу дыхъуапсэу дыкъекӏуэкӏа. Тӏэкӏуи мис а лъэхъэнэм ипэкӏи зыгуэрхэр хэкум къихьэжауэ щытащ. Нтӏанэ мис а демократие мыбы нахуэу псэлъэну хуит щащӏам щыгъуэ, перестройкэ жаӏэ урысыбзэкӏэ. Ар абы щыгъуэм мис Тыркуми къикӏыу, Сирием къикӏыу апхуэдэу куэдыӏуэ жызоӏэ. Нтӏэ, абы иужькӏэ дытепсэлъыхьын, ауэ иджыпсту тӏэкӏу зыкъыфӏэзгъэцӏыхуауэра. Адэкӏи зыгуэрхэр Упсэу. жытӏэнщ. Упсэу, упсэу, Тхьэразэ пхуэхъу. Нтӏэ, ди гуапэщ апхуэдэу дыбгъэцӏыхуау. Ауэ иджыри жытӏэн хуейщ, ди жагъуэси хьэщӏитӏ иджыри дигъусэну хуеят, ауэ зыгуэрэ къэхъури ди хьэщӏэхэр ди жагъуэси дигъусэнухэкъым. Нтӏэ. Мис Къэзанхэ Сэталий, Мамикэ Казбек. Аращ. Нтӏэ, ди нэтыныр щыдодзэ нобэ, нобэ ауэ дыгъуасэт, адыгэ я щыгъуэ махуэт. Абым тепсэлъыхьыну дыхуейт фи гъусэуи, фэ фи гупсысэм теухуауэ къыджефӏэнумэ ди гуапэ хъунут. Араси, мы накъыгъэм и 31-м уэ уекӏэ, уэ удекӏэ, сыт мыхьэнэ иӏэр мы махуэм? Нтӏанэ, дауэ бгъэлъапӏэрэ мы махуэм уэ уи еплъытыкӏэм теухуауэ? Аслъэн, уэ удей къыщӏэддзэнщ, нтӏанэ Хайри дей дыкӏуэнщ. Тхьэразэ пхухъу, Хайри дей къыщыщӏэддзами хъунут, ауэ япэу зыкъысхуэбгъэзакӏэ къызэрызгурыӏуэм, зэрызыхэсщӏэмкӏэ жэуап естыжыну яужь ситынщ. Майм и 31-р тхыдэм къызэрыхэщыжымкӏэ, атӏэ пащтыхь, пащтыхьыдзэм къэна адыгэ, убых, абазэ лъэпкъ зэрыбыныр сэ ауэдэу жызоӏэ. Адыгэ, абазэ, убых лъэпкъ зэрыбын жиӏэмэ, ар зы лъэбжьэгъу, зэлъэбжьэгъу лъэпкъыу ара. Ухуеймэ псоми черкес фӏэщ, ухуеймэ щхьэхуэ щӏы, ауэ сэ псоми черкес яфӏэсщынут абы. Абазэри убыхми мыдрей адыгэ шапсыгъ абазэхэс жыхуиӏар иджы. Атӏэ а майм и 31-м ар къалъытауэ, тхыдэтххэм, тхыдэджхэм къалъытауэ, официальнэ жыхуаӏэу Урыс-Кавказ зауэр, ауэдэу жыдоӏэ дэ, Кавказ зауэр щиухауэ къалъытэ махуэу ара. Иджы абдежым Ар иджысту мыдреймкӏэ сыӏэбэнщи, ипэжыпӏэкӏэ тхыдэм дэри тфӏэфӏу доджэ, Тхьэм жиӏэмэ, мащӏэщ иджыри дэ абы къыхэтхутыкӏауэ диӏэр. Ноби ныжэби зэрыжаӏэм ещхьу, адыгэхэм я тхыдэр куущ, а Кавказ зауэм емылъытауэ Тхыдэ куу дыдэ диӏэщ, ауэ пэжщ, дэфтэру, мис ауэдэу документу къэнар Урыс-Кавказ зауэм теухуа документыр куэдыщэ. Куэдыщэ ятхыжа абы ятеухуауи, ноби ныжэби жыхуаӏэм ещхьу щӏэи гъуни иӏэкъым абы ухэджыхьыни къэпхутэни. Икӏи гъэщӏэгъуэнщ, телъыджэщ. Нтӏэ, мис а 1143 гъэм иужькӏи, Иужькӏи, хы ӏуфэм, хы Фӏыцӏэ ӏуфэм, Къара Тенгиз жыпӏэрэ, абы мыткӏэ, ар хэзмыгъэщами хъунут, ауэ адыгэбзэкӏэ жытӏэ нэхъыфӏщ. Мис абы къедза мэзылъэ бгыжьхэм иджыри адыгэ щӏэсахэщ, я унагъуэхэр я гъусэу, Хьэблэ-хьэблэурэ гупышхуэрэ мэзхэм зыщагъэпщкӏуауэ адэ бгыщхьэ дыдэ нэхъ лъагэ дыдэхэм зыкъранауэ къахуимыкӏыу, лъэщыгъэкӏэ къахуимыкӏыу. Гупышхуэхэр иса я унагъуэхэр я гъусэу, лӏыжьи, фызыжьи, сабии, быни, псоми ар псори жыхуэсӏэр езым ейхэр ӏэмал зэриӏэкӏэ зэрамыутӏыпщын, хэкум зэримыкӏыжын. И нэхъыбэр хэкум икӏыжт, мохэр къафӏинауэ, иджыри илъэсрэ ныкъуэркӏэ къеныкъуэкъуа яхуимыкӏыу. Абыкӏэ жысӏэну сызыхуейри. Мыр официальнура майм и тӏощӏрэ зыр. Ар къызэдалъытащ дунейм адыгэу тетым, мыдрей лъэпкъхэми куэдыр щыгъуазэщ, Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ а дэ дыщыпсэу къэралышхуэри щыгъуазэщ зыхуейр. Атӏэ, аращи, адыгэм дежкӏэ сыт ар зищӏысыр жыпӏэмэ, пэублэ псалъэ кӏыхь зезгъэщӏами, адыгэм нэхъ зыкъыщищӏэж, зыщицӏыхуж, езыр зыщызэрубыдыж мыхьэнэшхуэ зиӏэ махуэу сэ къызолъытар. Адыгэм езым къыщыщӏар иджысту зэрызэхэпхъам и гуауэщхьэуагъэ куэд дыдэ адыгэм ишэча, Ноби а гугъусыгъум хэтщ, зэрызэкъуэчам и гугъусыгъум. Ауэ хэмышыпсыхьыжын щхьэкӏэ, хэмыкӏуэдэжын щхьэкӏэ, и бзэр имыутӏыпщын щхьэкӏэ, и бзэм пщӏэ хуищӏыжын щхьэкӏэ, мис а майм и тӏощӏрэ зыр адыгэм нэхъ зыкъыщищӏэж, щызэрубыдыж, зыкъыщилъытэж, пщӏэ нэхъ зыщыхуищӏыж, езым и щхьэм пщӏэ нэхъ зыщыхуищӏыж махуэу сэ ауэдэу къызолъытэ. Икӏи абы адыгэр нэхъри къыдэушыну къыщӏэкӏынущ. Къыдэушым къизгъэкӏыр а махуэр къэдгъэсэбэпу зыгуэрым деныкъуэкъун хуейуэракъым. Дэ езыр дызэныкъуэкъужу лъэпкъыр зэрыубыдыжын хуейуэра, лъэпкъым и бзэр, и тхыдэр, и щэнхабзэр, культурэ жыхуэтӏэр нэхъ пщӏэ хуищӏу, ицӏыхужу къэтэджынра щӏэблэр. Дэр дыдэ дэ ныбжь нэхъ зиӏэхэми, мис ар кӏуэ пэтми нэхъри къэтцӏыхуу, мис апхуэдэу дунейм тетынра, дытетыху, Тхьэм жиӏэмэ. Адыгэр зэрызыкъэубыдыж махуэщ. Нтӏэ, нтӏэ, зэпыщэт? Псэу. Зэпыщэ, зэпыщэ иджы. Иужькӏи къыпысщэн, мыдэ тӏэкӏу дедэӏуэнщи. Тэмам, тэмам. Упсэу, Тхьэразэпэхъу. Пэж, уэ зэрыжыпӏам хуэдэу, ар зэмыныкъуэкъурам, ауэ дэ ди лъэпкъым диӏэтэжын лэжьыгъэ езыгъэкӏуэкӏын хуейщ. Хайри, уэ удекэ дыкӏуэнт мы упщӏэ дыдэм, сыт къыджепӏэн? Уэ удекэ мы накъыгъэм и 31-м сыт и мыхьэнэ иӏэр? Итӏанэ Дыгъуасэ дауэ бгъэлъапӏэрэ? и 31-рэт. Урыс-Черкес зауэр зэраухрэ илъэсищэрэ хыщӏрэ зы илъэс мэхъу. Мы махуэр адыгэ историем нэхъ махуэ фӏыцӏэхэм ящыщщ. Зауэ нэужьым тлъэмыкӏыу ди хэку дыкърахуащ. Дуней псом дикъухьауэ абы лъандэрэ дыщопсэу. Арщхьэӏэ ди бзэр, ди хабзэр, ди исторыр зыщыдмыгъэгъупщэну яужь дитащ. Абы яужь дит пэтрэ ди кӏуэдыжыным дынэсащ. Ди бзэр тӏэщӏокӏ, ди хабзэр зыщӏэхэр мащӏэ хъуу хуежьащ. Городым щыпсэу адыгэхэр нэгъуэщӏ лъэпкъхэм хуэдэу зыбгъэдэсу зыхэсуи дызэхэскъым. Япэм къуажэ дэсхэр бзэри ящӏэу, я хабзэри зэрахьэфу щытащ. Ди цӏыкӏухэр едгъаджэмэ, къуажэм дэкӏмэ, университет къэзыухар къыдэмыхьэжурэ нэхъыбэр, нэхъыбэр къуажэм дэсыж зыри щыӏэкъым, дахэ-дахэу къалэхэм дэс дыхъуащ. Мыри тӏэкӏу ди цӏыхур еджауэ, тӏэкӏу зыгуэрэ къалэжьу хъуа щхьэӏэ бзэмкӏэ, хабзэмкӏэ дыхэщӏу щӏэддзащ. Мыхэр ди бзэр, ди хабзэр тхъумэну яужь дит пэтми, мыбы и гугъуехь дошэч. Щыгъуэ махуэщ, мыр тщыгъупщэ хъунукъым, арщхьэӏэ ди пщэдейми демыгупсысу хъунукъым. Черкесу, адыгэу дыпсэуну дыхуеймэ, ди хэгъуэгум нэдгъэзэжыфын хуейщ. Мыбы шэч имыӏэу ди фӏэщщ. Ди хэку нэдгъэзэжыфу, дызэкъуэту, дызэгурыӏуэу дыздэпсэуну дыхуейщ. Сэ сызыхэт КАФФЕД, КАФФЕДым. Епхау хэсэ щэ ныкъуэм дохъу. Дэ ди политикэр Кавказымкӏэ ди нэр щыӏэу, ӏэмал дгъуэтмэ, зыгъуэтым нигъэзэжыну, нигъэзэжыфыну мыхэрат политикэу дызэрылэжьыр. Псори дызэрыхуейм хуэдэу хъурэ? Ари мыхъу, гугъу дохьым. Дымыкӏуэдыжыным щхьэкӏэ сыт хуэдэу яужь дитми, хамэ къэрал уису, умащӏэу, узэрыхуейм сытми утеӏэбэфыфӏым. Адыгэхэр дунейм къыщыхъуа нэхъ гузэвэшхуэхэм хиубыдахэм ящыщщ. Ди цӏыхур и зэгуэтыныгъэм, и хабзэм и хьэтыркӏэ нобэм дыкъэсащ. Къытщыщӏахэр зыщыдмыгъэгъупщэу къэкӏуэнум, дяпэ итым дегупсысын хуейщ. Дызэрыс Тыркум захузогъазэ. Дэ мы хэгъэгум цӏыхуфӏ дыхызыхьа къэрал цӏыхуфӏхэм хуэдэу дыздэлэжьащ. Урысейм хуэдэу Тыркури къэралышхуэщ. Къэралитӏыр зэгурыӏуэу паспортитӏ къыдатыну зэгурыӏуэфын хуейхэщ. Дэ хуиту ди хэгъэгу дынэкӏуэжмэ, ди нэм зыр Тыркуращ зыдыщыӏэнур. Мыбы къэралитӏми и сэбэп хэлъщ. Урысеймкӏэ зызогъазэ. Дынэкӏуэжыным и гъуэгухэр зэӏуфхын хуейщ. Мыр ди хьэкъыу къыдолъытэ. Зы зэман дызэбиями, нобэ дызэкӏужын хуейщ. Цӏыху гъэса куэд диӏэщ. Дэ дынэкӏуэжыным фэри фи сэбэп хэлъщ. Икӏи дуней псоми фекӏужыным щхьэкӏэ демократ лъэбакъуэхэр фчын хуейщ. Дуней псомкӏэ зызогъазэ. Диаспорэ ис адыгэхэм я хьэтыркӏэ Кавказыр нобэ зыхэзыгъэзэрыхьыну яужь ит империал къэралхэр, Америкэр, Европэ. Кавказым фи ӏуэху щыӏэкъым, фи ӏэр къытхэфх, фи мыӏуэху земыхуэ. Иджы нэужьым историем декӏужыну дыхуейщ, блэкӏар зыщыдмыгъэгъупщэу, къэкӏуэнум деплъыжу дыхуейщ икӏи нэужьым ди гъыбзэхэм дынокӏуэж уэрэдхэр къыпытщэну дыхуейщ. Тхьэм ди лъэпкъым узыншагъэ къыдит. Дигу илъхэр къыдигъэхъулӏэ. Къэсӏуауэ иужьрей жыпӏар зэхэсхам иджыри. Дауэ жыпӏа? Иужьрей жыпӏар зэхэсхам макъыр къикӏтам. Иужь дыдэм жысӏар жысӏэжыну. Хьэуэ, а псори жыпӏар зэхэсхащ, ауэ иужь дыдэм. Мис Дынэкӏуэж уэрэдхэр гъыбзэхэм дынэкӏуэж уэрэдхэр пытщэну дыхуейщ. Тхьэм ди лъэпкъым узыншагъэ къыдит. Тхьэм дигу илъхэр къыдигъэхъулӏэ. Жызори къызоупщӏ. Ара, пэжщ. Псалъэ куэд жыпӏа дахэщ, жыпӏащ, Тхьэразэ къыпхуэхъу, Хайри. Упщӏэ куэди къикӏащ, ауэ Аслъэн дей дыкӏуэнщ абым, абы иужь къэдгъэзэжынщ абыхэм упщӏэхэм теухуауэ. Сыноупщӏынщ. Ауэ Аслъэн, уэ уи жыпӏахэм ящыщ ди адыгэ тхыдэм жыпӏащ. Адыгэ тхыдэр диӏэрэ? Ари диӏэмэ, дэнэ щыӏэ? Дэнэ къэбгъуэтыфыну пӏэрэ мы тхыдэр, литературэр, мы зауэм теухуауэ къыджиӏэ таурыхъхэр, абы иужь къэхъуа ӏуэхухэр? Ар къэбгъуэтыфрэ? Уэ журналист иджыпсту ар статья птхынумэ, зыгуэрэ пщӏынумэ, мы информациер дэнэ нэхъ къэбгъуэтыфыну пӏэрэ? А упщӏэри гъэщӏэгъуэнщ. Абы моуэ куэд щӏам сызэрегупсысрэ нэхъ кууэ. Адыгэм ди лъэпкъым-щэ езым и тхыдэр тхылъ хуэдэу тхауэ, ар зы том ирехъу, томитӏ ирехъу, томищ ирехъу, япэ ӏыхьэ, етӏуанэ ӏыхьэ, ещанэ ӏыхьэ зэрыжаӏэу, езы адыгэм. Нтӏэ, адыгэ лъэпкъ зэрыбыным. Абы нетӏи зэрыжысӏащи, абазэхэм я тхыдэри дыдейм къызэрыгуэпхам шэч къытесхьэкъым. Ар ӏэджэу зылъэӏэс, щхьэхуэу ятхыну хэту щыту щытми, зыгуэрхэр абы моткӏэ лъэныкъуэ адрей абхъаз лъэныкъуэмкӏэ тӏэкӏу зыгуэрхэмкӏэ епщтырэкӏыу щхьэхуэу ятхыну хэту щыту щытми, а лъэпкъ абхъаз, адыгэ, убыхыр ди зэхуаку дэту, дэ ди тхыдэр зэрызэпхам сэ шэч къытесхьэркъым. Пэжщ, мо абхъаз лъэныкъуэмкӏэ абы зыгуэрхэр къыщыхъуащ, Куржымкӏэ, сытымкӏэ нэхъ гъэзауэ зэрыщытым щхьэкӏэ, Грузиемкӏэ жызоӏэ. Мыткӏэ дэ губгъуэ лъэныкъуэмкӏэ Псыжь, мыткӏэ-щэ Тэн, Дон, Кубань, мис а лъэныкъуэмкӏэ егъэзауэ сызэрыщытымкӏэ, дэри нэгъуэщӏ гуэрхэр къыджьэхэуащ, сащ, дыхэтащ. Ауэ хуейми къудамитӏу тхы, нэгъуэщӏу тхы, ауэ лъэпкъитӏым, лъэпкъышхуитӏым убыхыр ещанэу ди тхыдэр зэрызэпхам шэч къытесхьэркъым, тызогъэзэжри. Мыдрейуэ, Нарт узыщӏэупщӏам ехьэлӏауэ, адыгэм я тхыдэр птхын щхьэкӏэ куэд къэбгъэсэбэпын хуейщ, итӏанэ зэ къыдэкӏкӏэ, тхылъыр зэ къыдэкӏкӏэ къыдомыгъэкӏыжу хъуркъым, абы аргуэру ар къыдэбгъэкӏа иужькӏэ ӏэджэ аргуэру къыкъуокӏ, щӏэ гуэрхэр къыкъуокӏ. Мис а тхылъыр къыдэзгъэкӏам гуп, гупышхуэм къыдагъэкӏын хуейр, зыӏым ар къыдэзгъэкӏын хуейр, ауэдэ тхылъыр. Тхыдэм теухуар, тарихъым теухуар. Зы цӏыхукъым къыдэзгъэкӏын хуейр, зы щӏэныгъэлӏкъым. Зы гупышхуэ, ауэдэущ ар зэращӏыр. Итӏани аргуэру зыгуэрхэр къыкъуокӏ, зыгуэрхэр къыкъуокӏ, псори зэуэ пхуэджыркъым, къыпхуэулъэпхъэщыркъым. Мес ягъэхъыбар Лондон дэс щӏалэщӏэ, абым мес абы и архивхэм дэфтэрым къыхихыжу ӏэджи ӏэджи къеугъуеиж, етхыж. Итӏанэ псалъэм папщӏэ, иджыпсту кӏуэ адыгэбзэкӏэ жызыӏэр а фэ фызыщыщ къэралымкӏэ щыпсэу гуэр а лъэпкъышхуэм щыщым зыхихым и жагъуэ хъункӏи хъунщ, ауэ Стамбылыр ямыубыд ипэ Зэрыщытар фощӏэ, Константинополь жаӏэрэ мы урысыбзэкӏэ. Абы ар а псыдэжыпӏэр ямыубыд ипэ Кърымым мис а Италием щыщхэр Византие, мис а лъэныкъуэмкӏэ Генуе, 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 да. Абы щыщхэрат нэхъыбэу адыгэм нэхъ къегъэщӏылӏауэ мо хы ӏуфэмкӏэ Зыкъыпызыщӏэхэри, сату дэзыщӏылӏэхэри къеныкъуэкъуми, зэзауэми зэзэгъыжауэ зы жыпхъэ гуэрым ахэр зэдиту, мор яубыда нэужькӏэ, мис а Кърым жыхуэсӏэр Каффэ жыхуаӏэ къалэри иджысту Феодосие жаӏэ. Ар яубыдри, лъэпкъышхуэ фэ фызыхэсым, къэралыгъуэ апщыгъуэм щыӏам. Яубыда иужькӏэ, мохэр ирахущ, Е зыхагъэшыпсыхь сытщ, сэ сщӏэрэ, ауэдэу къекӏуэкӏащ ар ӏэджэуи. Ар щӏысӏэр абы ипэкӏэ зы тхыдэ щыӏа, зы къекӏуэкӏыкӏэ, зы зэхущытыкӏэ. Ар ауэдэу къэунэхуа нэужькӏэ зы къызэрихъуэкӏа, Къэбэрдейр гугъу дыдэ ирагъэхьу, Мохэр зэрыубыдати, Кърым мис адрей лъэпкъымрэ а зи гугъу сщӏы лъэпкъышхуэмрэ зэрыубыдри къарукӏэ къэралыгъуэщӏэ къэунэхуар, а Къэбэрдейри мыдрей кӏэхэ адыгэри хуабжьу гугъу ирагъэхьа. Абы ипэкӏэ зэгурыӏуэжауэ сытми зэуэду къекӏуэкӏыурэ мо Италием щыщхэр. Мис апхуэдэу зызэблихъуа тхыдэм абдежым. Арщхьэ ар псори пщӏэрэ, зэпыбуд хъунукъым. Моуэду хъуат, моуэду щӏат жыпӏэу зэрыкӏэлъыкӏуэм хуэдэу къызэрагъэлъэгъуэн акъылрэ щӏэныгъэрэ дэ ди тхыдэджхэм ябгъэдэлъщ. Зыхуейр ятхыжын хуейуэра, дэфтэрхэри богъуэт, документхэри богъуэт. Псори умыгъуэтми, нетӏэ зэрыжысӏащи, къэбгъуэтыр иужькӏэ хэбгъэхьэжын хуей. Ар зы напэкӏуэцӏу ауэ къэзгъэлъэгъуауэра. Мы Хъайрий жиӏауэ дэ Урыс-Кавказ зауэ жыдоӏэ, Кавказ зауэ жыдоӏэ. А зым и закъуэкӏэ абы дыкъытенауэ сыту аракъым ар. Ар упщӏэм и жэуапу щестым сегупсыса, абы ипэкӏи сегупсысащ ар, абы ипэкӏи. Адыгэм нэхъ зыкъищӏэжын щхьэкӏэ лӏыгъэшхуэ зэрызэрихьар ар зы тхыдэдж гуэр щӏэныгъэлӏ гуэрым жиӏауэ щытар. Ар адыгэм ехьэлӏауэкъым зэрыжиӏар. Моткӏэ Африкэмкӏэ зы лъэпкъ гуэрхэр щызэтраукӏэм сытми щӏэ, хуабжьу къеныкъуэкъуар абы а къэзубыдым, а щӏыналъэ къэзубыдхэм. Модэ нэгъуэщӏ лъэпкъышхуэ ари, дэ дыдейхэм щыщкъым. Арати, абы жиӏара, апхуэдизу жиӏа зи хэкур зыхъумэжу и къару къихьыхукӏэ, и къару къимыхьыжыхукӏэ къеныкъуэкъуар, хуитыныгъэм щӏэзэуар, щӏэбэнар лъэпкъым, ар цӏыкӏу дыдэ ящӏауэ щытми, зэбграпхъауэ щытми, къатекӏуэу ятӏэм щӏым хакудауэ щытми, хакухьауэ щытми, ауэдэ лъэпкъыр жиӏа зэгуэр, цӏыхур къанэмэ, дауи, а лъэпкъым щыщ къызэтенэмэ, гуп, гупу, гуп, гупу нэгъуэщӏми. Атӏэ, мис а лъэпкъым щыщ къызэтенэмэ, абыхэм я дежкӏэ мис а лӏыгъэу зэрахьар, ар хуабжьу жиӏа къаруушхуэ яхуэхъунущ. Зыкъызэрагъэщӏэжын, зыкъызэраужьыжын, зэрызубыдыжын, ар къудамэ быдэукӏэ езым я псэкупсэм пкърыту, мис ауэдэ къаруушхуэ яхуэхъунущ, жиӏа. Езыхэм захъумэжыну зэрыпылъар, и кӏэм нэс я къару къимыхьыху. Куэдрэ мис ауэдэу лъэпкъыр езым и хуитыныгъэм зэрыщӏэзэуа, зэрыщӏэныкъуэкъуар, а лъэпкъым къыхэнам щыщ, и цӏыхухэм щыщ, иужькӏэ къэунэхунухэм дежкӏэ ар икъу сыкъужькӏэ зэрыгушхуэ хъун. Аргуэру а псалъэр жысӏэм къарущ-тӏэ. Ну, а къарум къикӏыр иджы къэрижызоӏэри, уэ жыпӏар сэ сигу ирихьари. Фэ фызыхэс къэралышхуэри дэ дызыхэс къэралышхуэри тӏури цӏыкӏукъым, цӏыху бжыгъэкӏи зэрыщхьэщыкӏышхуэ щыӏэкъым. Зэгурыӏуэу демократие и лъэныкъуэкӏэ, дипломатие и лъэныкъуэкӏэ япэхэми жысӏэт сэ, кӏуэ иныкъуэхэм къысхуадэтэкъым ар. Хасэшхуэ сытхэр къыщежьа лъэхъэнэхэм, мис мы Къэбэрдейми Адыгейми, мо Шапсыгъ лъэныкъуэмкӏи жысӏэт. Кӏуэ, куэдрэ утыку сыкъихьэу жысӏакъым, абыкӏэ тӏэкӏуи сыщӏогъуэж. Къэрал дызэрысым демыныкъуэкъуу хъуар хъуа, щӏар щӏа, ауэ мес, Нарт нетӏи жыпӏа, адыгэм тхыдэ жыпӏа, дэри ди тхыдэр тцӏыхужыну дыхуей. Зэрыщыт дыдэм хуэдэу, лъэпкъыжьыр къызэрекӏуэкӏар адэ, адэ хьэтхэм я лъэхъэнэм къыщыщӏэдзауэ мыткӏэ дыкъакӏуэрэ дыкъакӏуэрэ нобэ лъэхъэнэм дызэрызэбгрыдзари хэту, хэт Сирием щопсэу, хэт Тыркум щопсэу, хэт мыдкӏэ Къэбэрдей, Адыгей, Шапсыгъ щӏы. Абы къынэсу, мис нобэрей лъэхъэнэм къынэсу, мис ауэдэ тхыдэ тхауэ диӏэну сыхуей, дыхуей. Абы нэмыщӏ къэрал дыщыпсэум и тхыдэри тцӏыхун хуей, тщӏэн хуей. А тӏур зэдэбгъэкӏу щхьэ мыхъурэ? Къэралми уемыныкъуэкъуу къимыкӏыу, уэ езым уи бзэр, уи щэнхабзэр зэрыпхъумэн, итӏанэ уи тхыдэр къызэрекӏуэкӏар, адэкӏэ уздэкӏуэр зэрыплъагъун ӏэмалура тхыдэр тхауэ, тхыдэр тхауэ уиӏэныр, итӏанэ мытхауэ щытми пцӏыхужыныр, пщӏэныр. Ар уэ ущыпсэу къэралым зыкӏи еныкъуэкъуу къикӏыркъым. А къэралым и тхыдэри щӏэ, зэгъэцӏыху. Абы щхьа къэралми уемыныкъуэкъу, иджы уеныкъуэкъунукъым, уеныкъуэкъуу къикӏкъым. Абыи пщӏэ хуэщӏын хуей, пщӏэ зэрыхуэпщӏри къэгъэлъэгъуэн хуей. Ар жысӏэт сэ сигукӏи, си ныбжьэгъу закъуэтӏакъуэм яжесӏэт. А хасэшхуэм и лъэхъэнэхэм зэуащ, пэжщ. Лъэныкъуитӏыр хуабжьу зэныкъуэкъуа, зэзэуащ. Щӏыгур къытраха, цӏыхур ирахуа, ӏэджи зэтраукӏа, пэжщ. Ауэ иджыпсту адыгэм ди сэбэп зыгуэр къыдэзэдгъэкӏыжыну дыхуейм, ди сэбэпыр дауэду, щхьэзакъуэ сэбэпкъым, дызэкъуэувэжын сэбэпра зэрыжыхуэсӏэр, лъэпкъышхуэу дыхъужын, дызэрыгъуэтыжын, хамэ къэрал исхэр, нэгъуэщӏ къэрал исхэр хуиту къэкӏуэжын, ар хуит ящӏын. Мис а лъэныкъуэмкӏэ дызэкъуэувэжын щхьэкӏэ дыщыпсэу къэралым демыныкъуэкъуу дыдекӏуэкӏын хуейуэрат, ӏущагъэкӏэ. щабагъэкӏэ, кӏуэ иджы губзыгъагъэкӏэ. Арат сэ сызыхуейтэр. Ауэ нетӏи зэ Хъайри жыпӏащи, дэнэ нэхъ губзыгъэхэр, нэхъ губзыгъэжхэр, дэри зыгуэр хэтщӏыкӏыу сыту къыдолъытэри, дэнэ нэхъ губзыгъэжхэр къэрал ӏэщхьэтетхэрщ, фи къэралми ди къэралми. Политикэкӏи дипломатиекӏи хуейуэ щытмэ тхыдэхэри зрагъэщӏэф, йоджэф. Мис ахэм дакъыгурыӏуэу, дызыхащӏыкӏыу, мис апхуэдэу хуит нэхъ фащӏым къэкӏуэжынухэр. Памыубыду, урысыбзэр иджысту пщӏэтэкъыми, иджысту морати мырати жыӏэу, мис апхуэдэ хабзэ иджысту дэ ди къэрал думэми зыгуэр щыпхагъэкӏыну хэтщи, абы теухуауэ ар лъэбакъуэфӏщ зы лъэныкъуэкӏэ. Адрей лъэныкъуэкӏэ ӏэмал имыӏэу урысыбзэр ищӏэн хуейщ зэрыжаӏэр хедгъэгъэкӏыу, Ауэдэу дыщӏэлъэӏура, хедгъэгъэкӏыу езыр щыщ лъэпкъ щыпсэуа щӏыналъэ щыщым псалъэм папщӏэ Шэшэныр Шэшэным я бзэр, мыткӏэ Къэрэшейр Къэрэшейм и бзэ псалъэм папщӏэ жысӏэура. Мокӏэ тэтэрыр тэтэрым и бзэр, адыгэр адыгэм и бзэр ищӏэмэ, къибгъэхьэж хъуну, мы гражданствэ жыхуаӏэр епт хъуну, мы къэралым зэрыщыщымкӏэ тхылъ епт хъуну. Мис ауэдэу а ди къэрал думэм къищтамэ арат дызыхуейтыр, ар хагъэхьэну. Зэрахъуэкӏыну, урысыбзэр ӏэмал имыӏэу пщӏэн хуейщ жыхуаӏэр мобыкӏэ зэрахъуэкӏыну дыхуейуэрат дэ гупым, абыкӏэ дыщӏэлъэӏуу. Тхыгъэ гуэрхэри ятха, ягъэхьэзыращи, дыщыгугъынщ абыкӏэ зы фӏы гуэр къишэну. Адэкӏэ пытщэн хуэмурэ зыгуэрхэр иджыри Тхьэм жиӏэмэ. Упсэу. Упсэу, упсэу, Аслъэн, Тхьэ зэхуэхъу. Нтӏэ, пэж, уэ зэрыжыпӏам хуэдэу, Хайри зэрыжиӏам хуэдэу, дэ ди политикэр ди адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми, хэкуми, хэкурысми, хэкурысми е хэхэсми, политикэр ӏуэхугъуэхэр лъэщу къыщӏэкӏынкъым. Дауэ дгъэлъэщэну хуей? Ди политикэ лэжьакӏуэхэр къэдӏэтыну папщӏэ, мы ӏуэхугъуэр къагурыӏуэну папщӏэ, мыбым телэжьыну папщӏэ. Сыт тщӏыфыну пӏэрэ? Хайри, уэ уи дей къытщӏэдзэнщ, уэ уи гупсысэм къыджепӏатэмэ. Дауэ уеплърэ абым? Мо къэралитӏ жыпӏащ, къэралитӏым дауэ зэгурыӏуэныгъэ ящӏыну хуейс? Ар политикэ ӏуэхущ, а? Къыджепӏатэмэ нэхъыфӏт. Ар нобэ ныжэбэ нобэ щӏэбдзэкӏэ пщэдей хъуну ӏуэхукъым. Ари къыдгуроӏуэ. Арщхьэкӏэ иджыпсту дэ ди щӏэблэр, ди щӏалэхэр фӏыуэ еджэу щӏадзащ. Университет, ди щӏэблэм нэхъыбэр университет къиухыну, университетыфӏ щӏыхьэну къаухыну яужь итхэщ. Дэри КАФФЕД-м пыщӏа Адыгэ Хасэхэр абыи дыщолажьэ дэ. Сэ нэхъыбэр Анкара щыщ пэтрэ Бурсэ щыӏэс, Балыкесир жыхуаӏэ городым щыӏэс, а КАФФЕД-м и лэжьакӏуэ гуп. Сэ сщӏэрэ Самсуным щыӏэс, Къайсэрым щыӏэс. Дэ дыздыщыӏэ лъэныкъуэм а хасэхэм щӏэх-щӏэхыурэ докӏуэ. Ди бынхэр, ди щӏэблэр тыдогъэгушхуэ. Мазэ блэкӏам Самсун университет еджэхэу къаухау цӏыхуищэрэ щӏалэу, хъыджэбзу цӏыхуищэрэ тӏощӏрэ Самсун къалэм щытхуэтшэс абыми профессору къыщӏэкӏахэу, Тыркум а нэхъ университетышхуэхэм дерс щрагъаджэу цӏыхуитху адыгэу абы зы отелышхуэм щызэхуэтхьэс абыми псори махуитӏкӏэ дуней еплъыкӏэм щыщӏэдзауэ, политикэм зэрелэжьынум щыщӏэдзауэ, экономикэм зэрегупсысынум щыщӏэдзауэ, апхуэдэ зы хьэгъуэлӏыгъуэ диӏащ. Иджы абы цӏыхуищэрэ тӏощӏрэ а щӏалэ илъэс тӏощӏрэ тӏощӏрэ пщӏырэм и зэхуаку щӏалэгъуалэ гуп сымэхэр къагъэзэжа нэужьым абы щалъэгъуамрэ абы я гур ин зэрыхъуам и псалъэхэр Фейсбуккӏэ, сэ сщӏэрэ, Инстаграмкӏэ ятхыу щӏадзаси, гъэщӏэгъуэну сабий дэгъуэ диӏэхэщ. Ди хасэхэми дэ тхьэмахуэм махуитху а федерацэм и лэжьакӏуэхэм щыщ езым и бөлгэ жыдоӏэ дэ, абы и гъунэгъуу щыт хасэхэм мыкӏуэ къытхэткъым. Ди сабийхэр, ди щӏалэхэр тыдогъэгушхуэ. Фи акъыл, фэ фи акъылым къызэриубыдкӏэ дэтхэнэ партым гъунэгъуу зыхуэфщӏыну фыхуейми, фыкӏуи абы фыщылажьэ, зы щӏыпӏэ фыкъэсыну, зы щӏыпӏэ фыхъуфыну щӏэвдза нэужьым дэ хасэу фи щӏыбагъым дыдэтс, дыдэтынущ. Жыдори тыдогъэгушхуэ. Тогъэгушхуэ. Нтӏэ, парламентым адыгэу зэрыадыгэм щхьэи догуфӏэ, ар щхьэӏэ дэ хэтхаӏым ар. Езыхэм партым хыхьэурэ зы щӏыпӏэхэм нэс абыми парламентыр хъуахэу цӏыху къыддоӏэпыкъухэ. Абыхэмрэ ди щӏалэгъуалэхэр зыдрогъэгъуэт. КАФФЕД-м нэхъыбэу иджы КАФФНет жари зы программ гуэрэ къедгъэжьащ. Тыркум къулейу, бизнес зыщӏу, ӏэмэпсымэ ищӏу, псори абы я адреси, я цӏэи, я телефони псори абы иту. Лэжьакӏуэ къэзылъыхъуэри, ӏуэху къэзылъыхъуэри, хьэпшып къэзылъыхъуэри адыгэ защӏэу зэрыгъуэтынум апхуэдэ зы систем едгъэжьащ. Нтӏэ, иджы Дэгъуэ. дэ 90-м нэхърэ нэхъыбэ адыгэ хэтщ иджы мejлисым, парламентым. Арщхьэӏэ ахэр дэ хэтхауэ аракъым. Езыр езыру лажьэурэ зыхрагъэхауэ аращ. Ахэр дэ гъуэгу етту, дэ тедгъэгушхуэу, дэ я щӏыбагъым дыдэту хедгъэхауэ щытамэ, нобэ къытхуащӏэм нэхърэ нэхъыбэ едгъэщӏэфынут абы щыгъуэ, ялъэмыкӏыу. Иджы хуейхэмэ къытхуащӏэ. Арщхьэӏэ я хьэкъ тшхынӏыми, дэтхэнэ адыгэ парламентом дей дыкӏуэми, ди ӏуэху зэфӏагъэкӏыну яужь итхэщ. КАФФЕД-р нэхъыбэу зытелэжьыхьыр аращ иджыпсту. Экономикэ, уи экономир фӏы хъуа нэужьым, Тыркум щомыщӏэфынрэ йомыгъэщӏэфынрэ зыри щыӏэкъым. Апхуэдэу лъэщ дыхъумэ, адыгэ лъэпкъыр ди цӏыхур еджащ, я щхьэр мэлажьэ. Иджы щӏэныгъэкӏэ жыӏэурэ, щӏэныгъэкӏэ, ӏэзагъэкӏэ, губзыгъагъэкӏэ адыгэм Нтӏэ, зиужьыну. апхуэдэу япэ дищын хуейщ, дызыхуейр апхуэдэу ядгъэщӏэн хуейщ. Ди экономир дауэ тщӏын жыдори абы яужь дитщ, ар лъэщ тщӏыну политикэхэр къыдокӏуэкӏ. А узыхуейр иджы Тыркур дэ дунейм хэкури хэту дунейм адыгэ нэхъыбэу щыпсэур Тыркуращ. Ар апхуэдэу сыадыгэщ жызыӏэу хъуар зэкъуэту, зэдэлажьэу, зэгурыӏуэу щытамэ, дэ куэд нэхъ, куэд едгъэщӏэфынут. Кӏуэ, демокрасир нэхъ щабэ хъуурэ нэхъ мис япэм Кавказ фӏэкӏа ди хасэхэм цӏэ фӏэтщыфу щытатэкъым, иджы дыхуеймэ Черкес, дыхуеймэ Адыгэ хасэ жыдори тыдотхэ, ӏудох. Арщхьэӏэ мыбыкӏэ зэфӏэкӏкъым. Иджы а парламентым щӏэс парламентархэр жедгъэӏэу щӏадзащ мы махуитӏ блэкӏам мejлисым щыщӏэдзау адыгэ мы щыгъуэ махуэм щхьэӏэ мыпсэлъа парт къэнаӏым я парти тхьэмадэхэр яхэту. Дызэкъуэтмэ, зыгуэрэ зэрытщӏэфынум гу лъыттэу щӏэддзащ, абы дролажьэ. Тыркум щхьэӏэ мис телевизион, ТВ курдхэм щхьэӏэ къыщӏэвгъэкӏащ, хьэрыпхэм щхьэӏэ къыщӏэвгъэкӏащ, дэри дыхуейщ жытӏэу а парламентархэм я жьэмкӏэ жедгъэӏэу щӏэддзащ. Сэ сщӏэрэ, мис Урысеймрэ Тыркумрэ зэныбжьэгъущ, зэдолажьэ, я зэхуакури фӏыс. Дэ цӏыхуфӏу мыбы дыщопсэу, къытщыгугъхэу. Садие зэрыжыпӏэу Тыркум дамэ бдришеинущ. Апхуэдэу ягурыдгъаӏуэу щӏаддзащ Урысеймрэ фэрэ пас лъэныкъуитӏми дыщыпсэу хъуну паспорт. Иджы ар Тыркур ди щӏыбагъым къыдэмытмэ, ар Урысым дэ Урыс къэралым, пащтыхьым ар зэрыжетӏыфын щыӏэкъым. Тыркур абыкӏэ дэ къыддэӏэпыкъун хуейуэ дыныфщогугъ жыдори, абы дыздынэс политиканхэми ар яжыдоӏэ. Фэри абыкӏэ апхуэдэу фылъаӏуэнщ жысӏэми, ари къекӏум, абы делэжьын хуейщ. Дэ дынэкӏуэжми, абы бизнес щытщӏми, абы фабрик щыдгъэувми, Тыркум и сэбэпщ, дэ Тыркуращ тцӏыхур, Тыркум и законыращ тщӏэри, мыбы нитшынущ, мыбы мы хэкуми и сэбэп къикӏынущ, ди хэкуми ди сэбэп едгъэкӏа хъунущ жыдори, абыхэм яужь дитщ. Упсэу, упсэу, Тхьэзыпхъу. Ди жагъуэ сэ уи сурэтыр Фэри фыхуейхэр слъагъукъым. Нтӏэ, нтӏэ, кӏэрыпӏыкӏэжу къигъэзэжу щытщ иджыпсту. Ущӏэкӏыу къэбгъэзэжу хъуну пӏэрэ? Еплъыт. Сеплъынӏэ? Аслъэн, уэ уи дей къыдукӏуэнщ, мо Сери убыда, хьэуэ, иутӏыпща. Хьэуэ, тэмэм. Нтӏэ, мы Хъайри жаӏахэр дэгъуэщ. Иджы жаӏахэм ящыщ дэ ди лъэщыныгъэр политикэ закъуэкъым щытын хуейр. Иджыри экономикэри нэхъ лъэщу щытын хуей. Сэ сщӏэрэ тхыдэджхэр, тхыдэжь, тхыдэм теухуауэ псы тхакӏуэхэм, сэ сщӏэрэ литературэ. Ахэр псори лъэщу щытын хуейщ лэжьыгъэхэм, сыт хуэдэ лэжьыгъэхэми. Дунейр къызэрекӏуэкӏыр ахъшэкӏэщ иджыпсту. Ара, ари, ари пэжщ, ари пэжщ. Яни зы лъэныкъуэ улъэщмэ, адрей лъэныкъуэхэр, адрей пычыгъуэхэр, адрей къудамэхэр мылъэщмэ, псори зэгъусэнукъым, ара? Псори зэкъуэтэн хуейщ. Аслъэн, уэ дауэ угупсысэрэ абым? Сыт? Ар пэжым Хъайри жиӏар. Дэри щынэхъ щӏалэхэм бизнес тӏэкӏу мащӏэу зыгуэрхэм дыхэтащи, ахъшэм, ну, дыщытхъужынкъым, ауэ ахъшэм щыщ мис а адыгэ ӏуэхум зы зыгуэр хэтлъхьарэ тедгъэкӏуэдар жытӏэу, зы унэтӏыныгъэ гуэрыр зэ къыхэдубыдыкӏри, мис абы хэтлъхьэу щытащ ахъшэр. Псори хэтлъхьэтэкъым, ауэ кӏуэ и ӏыхьэ щанэ жыпӏэ хъуну. Сэ сщӏэрэ ар зэрыхъуар, зэрыщӏар. Ар Адыгэ ӏуэху жыхуэсӏэр сэ сытми ахъшэм мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Ар куэдым гу ялъыста, итӏанэ адыгагъэ адыгагъэ пхэлъын хуей, ахъшэр, ахъшэр, ахъшэ адыгагъэ пхэлъыну. Адыгагъэ пхэлъым ахъшэми зыгуэр къебгъэщӏэфынущ, адыгэ ӏуэхум тебгъэкӏуэдэфынущ, епхьэлӏэфынущ. Хъайри жиӏар хуабжьу хуабжьу сфӏэгъэщӏэгъуэнщ. Апхуэдэу хасэхэр зэрыщӏу, зэрыубыдауэ зэрызэлъэӏэсыфыр щэ? Къайсэр дэсри, дэтри, Самсун дэстри, Анкараи сэ сщӏэрэ. Итӏанэ ар иужькӏэ упщӏэр стынщ, ауэ щӏалэгъуалэр зэревгъаджэр, зэревгъасэр, абы мис а дэ дыфкъуэтщ, фи щӏыбагъ дыкъыдэтщ жыфӏэу щэ адыгэ хасэхэм мис апхуэдэу щӏалэгъуалэр зэрывгъэгушхуэр, адыгэм и бын, и щӏэблэр. Иджы ахэм яжывоӏэ, абыхэм яжывоӏэ. Феджэ, щӏэныгъэ зэвгъэгъуэт, щӏэныгъэ ӏэзагъэ зэвгъэгъуэт, экономикэм хэфщӏыкӏыу, бизнесым, ну, бизнес экономикэ абы хэфщӏыкӏыу, мыткӏэ сэ сщӏэрэ, мыдрей экономикэм тӏэкӏу куэд къызэщӏеубыдэ. Куэд, куэд дыдэ унэтӏыныгъэ мэхъу ар жытӏэу жытӏэу щытмэ, ухуэныгъэри, мэкъумэшри, мыткӏэ иджыпсту къежьа мис а интернет ӏэмалхэри, ӏэджи, ӏэджи, ӏэджи къызэщӏеубыдэри, мис абыкӏэ щӏалэгъуалэр зэрывгъэгушхуар хуабжьу зэрывгъэгушхуэр си гуапэ мэхъу. Мис ар унэтӏыныгъэфӏщ, мис абы фытетыфамэ, итӏанэ а езы щӏалэгъуалэ вгъэгушхуэм езым зыгуэркӏэ зыкъывагъэлъэгъужыфмэ, ар хъарзынэт фи зэпыщӏыныгъэр, ар вгъэгушхуэ къудейкӏэ мыхъуу, зэ жыпӏа зэхуэтшэсри щӏалэгъуалэр-тӏэ зы офис гуэрым щызэхуэтшэсри, абдежым депсэлъылӏат сытат жыпӏа, Хъайрын. Апхуэдэу мис а щӏалэгъуалэм сыт я гугъэ сэ сщӏэрэ? Зэрыадыгэр щамыгъэгъупщэу. А зыхуевгъэджар я щхьэ къудейкӏэ, къудей закъуэкӏэ къамыгъэсэбэпу зэрыадыгэр ящӏэжу, яцӏыхужу. Фэра ар зыгъэгушхуар? Псори ахъшэ тевгъэкӏуэдами, абы вгъэгушхуа нэгъуэщӏ мыхъуи. Ахъшэ езытыни зыгуэри фиӏэщ, къыкъуокӏ, абыкӏи фадоӏэпыкъу. Ауэ соплъ сэ, абы ауэдэу къызгуроӏуэ. Псоми фадэмыӏэпыкъуми, а зыдэӏэпыкъуф хъуам фадоӏэпыкъу. Фогъэкӏуатэ. Иджы ар зэрывгъэкӏуэтар сытар защӏэжу, зэрыадыгэм иригушхуэжу, уеблэмэ, мис а фызэрыкъуэтым тӏэкӏунитӏэ нэхъ иригушхуэу, адыгэбзэкӏэ тӏэкӏу нэхъ псалъэу, адыгэ хабзэри нэхъ зэрахэлъын, зэрахэлъыным егугъуу, нэхъ мащӏэ мыхъуми зыгуэркӏэ-тӏэ, Моуэ лъэбакъуэ цӏыкӏукӏэ нэхъ мыхъуми. Сэ нобэ гу зылъыстар, нобэ майм накъыгъэм и тӏощӏрэ тӏуӏэ. Дыгъуасэ мо щыгъуэ-щӏэж махуэр екӏуэкӏа Налшык и уэрамым фэри фыщыгъуазэ хъун, флъагъужа хъун интернеткӏэ уэрамым ирикӏуа адэ гъущӏгъуэгу вокзал жаӏэ, абдей къыщыщӏэдзауэ моуэ хъурейуэ-тӏэ проспект нэхъыщхьэм адэ-адэ Унэ хужьым фӏэкӏыжу ауэдэу ирикӏуати, итӏанэ абы нэмыщӏ зэхуэсышхуэ щекӏуэкӏа республикэм и ӏэтащхьэри хэту, и лӏыщхьэхэри хэту, хъарзынэу дахэу къэпсэлъахэщ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и тхьэмадэри, республикэм и ӏэтащхьэри абдей хэтащ, удз гъэгъахэр ягъэтӏылъащ. Дахэу ирагъэкӏуэкӏа цӏыху ӏув, цӏыху куэд къекӏуэлӏати, Мис а фэеплъым деж дыгъуасэ. Иджы ар сэ нобэ згъэщӏэгъуара. Адыгэбзэкӏэ ар дуней псом къыщокӏуэкӏ ди жагъуэ зэрыхъунщи. Ар лъэпкъ нэхъ цӏыкӏу хъуахэм я бзэр зэрамыпэсыж хуэдэу щӏалэгъуалэм. Ириукӏыту, уэрамым щызэпсэлъэн зыгуэрым дызэхех, жаӏэрэ сэ сщӏэрэ. Ауэдэ мис мы Налшыкми, мы дэ дызэрыс къэралми а узыфэр нэхъ къытпкърыхьэ хъуа хуэдэу щытщ. Ар дэ ди закъуэкъым ар. Лъэпкъ цӏыкӏу псоми ара. Атӏэ нобэ гу зэрылъыстари. Адыгэбзэкӏэ псалъэр нэхъыбэ хъуа. Дыгъуасэ къудейм и мызакъуэу, моткӏи, мыткӏи, мыткӏи зэ адыгэбзэкӏэ укӏыту щытахэр адыгэбзэкӏэ зэпсалъэ щӏалэгъуалэ ныбжьыщӏэхэр, пщащэхэр, щӏалэщӏэхэр. Я бынхэм адыгэбзэкӏэ нэхъ епсалъэу. Сыт нетӏэ къыхэзгъэщар? Майм и тӏощӏрэ зыр дауэ къызэрыфщыхъур жыпӏа? Лъэпкъым нэхъ зыкъэзыщӏэжын ӏэмалура ари? Ари зы ӏэмалышхуэ, ӏэмал, ӏэмал, ухуей ухуэмейми ӏэмалщ ар. Зэрызыкъуигъэувэжын ӏэмалщ. Гуауэщ, ауэ ӏэмалщ лъэпкъым зэрызыкъуигъэувэжын. Абыкӏэ зыгуэрым зедуштураӏым, ар гурыӏуэгъуэщ жытӏа. Мыдэ экономикэ жыпӏати, экономикэр мыхьэнэшхуэ зэриӏэр абы шэч хэлъкъым. Иджысту лъэпкъ ӏуэхум зыкъызэщӏэзыгъакъуэу Къэбэрдейм, Адыгейми яӏэщ цӏыху къулей, ахъшэ мылъку, мылъку езым я хьэлэлагъэкӏэ къахэхъуахэу, зыщӏакъуахэуи лъэпкъ ӏуэхум къызэрахэлъхьэн, къызэрахэлъхьэным яужь итхэщ, я цӏэ-унэцӏэр иджысту жысӏэнкъым. Фэри фыщыгъуазэу къыщӏэкӏынщ. Ауэ ар зы цӏыху цӏыхуитӏкӏэ зэфӏэкӏкъым. Цӏыху нэхъ ӏущ нэхъыбэ тхэтыху, нэхъ зэфӏэкӏ зиӏэ, нэхъ цӏыху ӏэзэ. Лъэныкъуэ псомкӏи, экономикэми политикэм и мызакъуэу. Пэжщ ар. Ауэ узэрыадыгэр зэ къыхэзогъэщыжи, мис ар уи адыгагъэ пхэлъу, пкърыту, нэхъыщхьэ дыдэу адыгагъэр пкърыту. Мес къыбогъэлъагъуэ, Тхьэр арэзы пхухъу. Мис ар щӏыпӏэ дей тету, лъагапӏэм тету къытрахар хъарзынэт ар. Дэгъуэ. Аслъэн, уэ жыпӏам сэри зыгуэр къыпысщэнщ-тӏэ. Упсэу, Тхьэразэ пхухъу, арат сыхуейр. Дыгъуасэ Бурсэ Хасэм щыгъуэ махуэ пщыхьэщхьэм дэри ди программэм хэтащ. Мо нэхъ кӏыфӏ хъуа нэужьым дызэхуэс ди хасэм и гупэм хадэшхуэ диӏэщ. Абы дыщызэхуэсми цӏыху миным и гъунэгъу цӏыху зэхуэсащ, цӏыкӏухэр, инхэр, хъыджэбзхэр, щӏалэхэр, нэхъыжьхэр. Зэхуэсми абы программ дэгъуэ къыщедгъэкӏуэкӏащ. Тыркум и партхэм щыщ городым и тхьэмадэр яхэту гуп лӏэужьыгъуэ къакӏуэри, ахэри къытхэсащ, ахэри дгъэпсэлъащ. Сэ зы парти, город парт нэхъыщхьэ къызбгъурысым зауэр къыщежьари, Османлы империем дыкъызэрыкӏуари, абыхэм дыкъэкӏуа нэужьым къытлъыса лейхэри, Тырку властыр къыщахьыжа нэужьым Этхемрэ Анзауррэ жари адыгитӏ и цӏэкӏэ щӏэрыщӏэу лей къызэрытлъысари псори гурызгъэӏуащ. Мыпхуэдэу ней-нейуэри къызэплъащ, арщхьэкӏэ зыфӏэзмыгъэщӏу жесӏэну хъуар жесӏэщ абыми. Итӏанэ къызжиӏар ар си гуапэ дыдэ хъужащ. Ди цӏыкӏухэм нтӏэ кхъащхьэдэсэ яӏыгъыу щытхэт ди гупэм дей. Нтӏэ. Лъэпкъ дамыгъэхэр тету, цӏыхухъу, цӏыхубз кхъащхьэдэсэ фӏэкӏа умыщӏэну апхуэдэу гъэпсау. Абы пэрыт цӏыкӏухэм еплъ-еплъри, яу жиӏащ мыхэр. Сыкъыщӏохьэ благъэ. Я фӏэщу жиӏар я жагъуэщ, жиӏа мыдей мы къащыщӏар. Я нэӏум уиплъэмэ къыбощӏэ, жиӏащ, зэрынэщхъейхэр. Сабийщ, жиӏащ, сабийщ мыхэр, жиӏащ, мыхуэдизу мыр къагурыӏуа зэрыхъуар. Зыхащӏэ, зыхащӏэ. Зыхащӏащ. Уэри арам дызыщыгугъыр. Иджы Арэзы пхухъу. Абы Абы гу лъыботэ. Ди хасэ лэжьакӏуэхэри гурэ псэрэкӏэ мэлажьэ абыкӏэ. Уэри цӏыхубзырам дыкъэзыщэхужынур. Цӏыхубзхэр гъуэгум къытехьа нэужьым абы яхущӏэмыкӏын зыри щыӏэкъым. Дэри абыкӏэ тыдогъэгушхуэ ди цӏыхубзхэр. Уэри адэм быным куэд химыщӏыхьыфыну. Кӏуэ гъуэгуфӏыр иригъэлъэгъун арщхьэкӏэ анэращ псори, анэм деж къыщожьэ. Нетӏэ уэ жыхуэпӏар сэри илъэсым тӏэу сынокӏуэ, мазэ зырыз сыщоӏэ, си благъэхэр згъуэтыжауэ абыхэм сабгъэдэсси. Илъэс пщыкӏутху ипэ сыныщыкӏуэм щыгъуэ зэрыщыту уэрамыр къэбэрдеибзэ хъуат. Хэт къэбэрдейми апхуэдэу уэршэру тетт къалэм. Нэхъыбэ хъуащ жыпӏэура? Нтӏэ, Иужьрей илъэсхэм нэхъыбэ хъуащ жыпӏэура? Нтӏэ, иджы, иджы сабий цӏыкӏухэм тӏэкӏу урысыбзэм ӏейуэ зратауэ солъагъу. Нэгъабэ абы щыпэгъуэми сынэкӏуат сэри. Сабийхэращ, сабийхэм зэрепсалъэ бзэращ иджыпсту нэхъ дызыгъэгузавэр, Хъайри. Уи псалъэм пысщэ хуэдэурэ. Сабий садхэм адыгэбзэ, адыгэбзэ ира, сабий садхэм къыщыщӏэдзауэ, цӏыкӏухэр щаӏыгъ гъэсапӏэхэм дей къыщыщӏэдзауэ адыгэбзэкӏэ къудамэ цӏыкӏухэр, дерс гуэрхэр щрагъэкӏуэкӏыу щыта. Мис а хасэшхуэм и лъэхъэнэм курыт еджапӏэхэми адыгэбзэм нэхъ зратыжауэ, уеблэмэ япэ классиплӏыр адыгэбзэкӏэ ирагъэджт. Псори, предмет псори, физикэри, ну физикэм нэстэкъым ар ауэ. Да, бощӏэ. Итӏанэ сабий садхэм мис а адыгэбзэкӏэ зэрепсалъэ сытым а гуп цӏыкӏухэр Псори зэхашэжщ абыми урысыбзэм трашэри, емылӏэлӏэж хъуа, ауэ сабий садымэ курыт еджапӏэми закъуэкъым ар зытеплъхьэн хуейр. Абы яхэтщ гъэсакӏуэ тэмэм. Енэ-ядэрам зытеслъхьэр. Нтӏэ, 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 упсэу. Амыхъуам абы яхэтщ гъэсакӏуэ тэмэмхэри, егъэджакӏуэ тэмэмхэр фӏы дыдэу, лъэпкъыр фӏыуэ ялъагъуу икӏи гъэсэныгъэм пылъхэу, адыгагъэр зэрыхалъхьэн гъэсэныгъэм яужь итхэу, егъэджакӏуэ хъарзынэу дахэ дыдэхэр яхэтым, цӏыхуфӏхэу жысӏэу ара дахэм къизгъэкӏыр. Адэ-анэми плъагъурэ, адыгэ анэр къыбгурыӏуэнукъым мыр зэрыщытыр. Я унагъуэ зэрапӏыжын, анэри мэлажьэ, адэри мэлажьэ. Анэм мыхьэнэшхуэ иӏэщ жыпӏащ, Хъари, пэжщ. Иджы анэри мэлажьэ, лэжьэн хуейуэ къелъытэ, къалъытэ. Апхуэдэ хъуа дунейри, цӏыхухъум ещхьу цӏыхубзри мэлажьэри, сабийм хэт, сабийм моуэ телефоныр къежьар бощӏэ. И а телефоным и фӏыщӏэкӏэ, мис, телефон жыхуэсӏэр интернетым и фӏыщӏэкӏэ, мис, иджыпсту дэ дызэрощӏэ, дызэролъагъу. Тхьэм жиӏэм зыгуэрхэми дызэхахыжынщ, дэ дызытепсэлъыхьар. Ар жысӏэр интернетым фӏыгъуэшхуи хэлъщ, ар зомыгъэзахуэм укӏэлъымыплъым. Щыхуейм дей пыупщӏын хуей, бгъэмэщӏэн хуей, ӏупхын хуей. И зэрани къокӏынущ. И зэран къыщокӏым дей. Сабий дэнэ къэна, дэри ди зэран дэ мис мыуэдиз балигъ дызэрыхъуауэ и зэран къыдэмыкӏын щхьэкӏэ дызыхуэмей хъыбархэм демыдаӏуэу жысӏэура. Абыи абыхьэри зэбгъэзэхуэн хуей узыхуэмей хъыбархэр зэхыумыхын щхьэкӏэ. Узыхуэмей хъыбар жыхуэсӏэр зыри къызэрымыкӏ. Абы ещхь сабийр дауэдэ, сабийм укӏэлъыплъын хуей, цӏыкӏум укӏэлъыплъын хуей. Кӏэлъыплъыныр зы, уепсэлъэныр-щэ? Ар нэхъыщхьэж, укӏэлъыплъ къудейкӏэ зэфӏэкӏрэ? Абы урысыбзэкӏэ утекӏиекӏэ е тыркубзэкӏэ утекӏиекӏэ щыгъэтыт, къэгъанэт жыпӏэкӏэ зэфӏэкӏкъым. Адыгэбзэкӏэ ущий, дахэу епсалъэ, дахэ жеӏэ, гъэгушхуэ. Ар лэжьыгъэшхуэщ. Мис абы ди ди бын ди бынхэм зо, ну, дэри дахэтщ Алыхьым и шыкуркӏэ, Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ. Адэ-анэ нэхъыбэрэ иужь итам нэхъыфӏт. Ара. Сыт хуэдэ темэ къэдгъэнар мыбы? Иджысту мы жытӏам теухуауэ зыгуэр къысщыгъупщауэ къысщохъури. Иджыри нэгъуэщӏ упщӏэ уиӏэщ уэ, Инар, сощӏэ, ауэ мы жытӏам теухуауэ зыгуэр къэдгъэнауэ согугъэри, сигу къэгъэкӏыжыт. Сщӏэзум, ауэ къэдгъэзэжынщ абым пщӏыжмэ. Нэгъуэщӏ упщӏэ сиӏэт. Ауэ абы ипэ мо кӏэщӏу Лидия Жигунова, Лидия апхуэдэ упщӏэ къидитащ. Лъэӏум зыри къимыкӏмэ, къимыкӏмэ, сыт пщӏэнур? Уеныкъуэкъунуӏэ? Апхуэдэу упщӏэ къиритащ. Мо кӏэщӏу, дауэ жыпӏэн абы жэуапыр? Нтӏэ, нетӏи сегупсысащ абы тхыдэми, адыгэм ди тхыдэри дыщыпсэу тхыдэри тцӏыхун хуей зэхуэдэу щыжысӏэр зы, итӏанэ ди лъэпкъ ӏуэху щызетхуэм ди къэралым икӏи дыдекӏуу жытӏэри хъайри ауэдэу дыпсэлъат. Иджы еплъыт, уелъэӏуни хуей жыпӏа хъэри, пэжщ, дылъэӏуэни хуей. Мы Лидием къит упщӏэри уэ жыпӏами сэ стеухуауэ, тӏуми ттеухуа, ар дэ ттеухуа дэ щым. Арари абдежым еплъыт ар сэ зэрегупсысри. Улъэӏуэнущ, ауэ ущӏэлъэӏури сытри губзыгъэу тхауэ, губзыгъэу къэбгъэлъэгъуауэ, узищӏысри къебгъэцӏыхужын щхьэкӏэ узэрыубыдыни хуей. Узэрыубыдыни хуей, зыкъэбгъэлъэгъуэни хуей. Утыкуи уихьэн хуей зэрыхъукӏэ. Урагъэхьэм урагъэхьэу, урамыгъэхьэми тӏэкӏу закъебгъэлъагъуу. Узэрылъэпкъыр, узэрызэкъуэтыр, пщӏэ зэрызыхуэпщӏыжыр. Бзэ зэрыпӏулъыр, щэнхабзэ узэриӏэр, уэ уи уэ езым уи адыгагъэм узэрытетыжыр, мис ар къебгъэцӏыхуж, къебгъэлъэгъуж узэрылъэпкъыр. Уеныкъуэкъунущ-тӏэ, пэжщ. Ауэ уеныкъуэкъуныр ныкъуэкъуэкӏэми, ныкъуэкъуэкӏэри егуэш. Щыӏэщ дипломат ныкъуэкъуэкӏэ, щыӏэщ нэгъуэщӏ ныкъуэкъуэкӏэ. Мис абы хуэсакъын хуейуэ ара. Уепсэлъэнущ, аргуэру утхэнущ, аргуэру утыку укъихьэнущ. Утыку жыхуэсӏэр мо къалэхэм, сытхэм хуит уздамыщӏ щӏыпӏэхэм дей махуэ къэс уилъэдэну аракъым. Утыку жыхуэсӏэр тхэнымкӏэ, псэлъэнымкӏэ, узэкъуэту, цӏыху куэдым ӏэ щӏэбдзауэ, узэрыарар къебгъащӏэу. Мис апхуэдэурэ уныкъуэкъуэнура дипломат къарукӏэ. Амыхъуамэ, уелъэӏурэ зыри къимыкӏым укъикӏуэтыжкӏэ, абы лъэпкъ абыкӏэ ауэдэ ӏуэхукӏэ лъэпкъым лъэпкъыр зиужьынукъым икӏи кӏуэтэнукъым. Ну, игъуэтынукъым, дамэ зэрыкӏынукъым, лъэпкъым и дамэр зэрыкӏынукъым. Мохэр ущызэхамых хуэдэу щащӏым де аргуэру узэрызэхахын ӏэмал къэгупсысын хуей, нэхъ ӏущыжу, нэхъ, нэхъ, нэхъ зэрызэхащӏэн ӏэмалхэм, ӏэмалхэм, ӏэмалхэр къэбугъуейуэ ӏущагъэкӏэ. Итӏанэ иджыри зэрыжызоӏэжыр узэрызэӏыгъыр, узэрылъэпкъыр къебгъэлъагъуэу. Дауэдэу узэрыныкъуэкъуэнур? Сэ сызэреплъымкӏэ. Упсэу. Упсэу, Къэралбо. Адэкӏэ нэгъуэщӏ упщӏэ, упщӏэм деж дыкӏуэнщ, ари къэпӏэтауэ щытщ, ауэ тӏэкӏу нэхъ кууэ Хъайри деж щӏэддзэнщ. Сыт хуэдэ увыпӏэ иубыдрэ жылагъуэ зэӏущӏэнымрэ зэӏущӏэхэмрэ щыгъуэ махуэ фэеплъ ӏуэхугъуэхэр тхыдэм дэ ди лъэпкъым щхьэкӏэ, дэ ди тхыдэм хъумэну папщӏэ? Сыт къыджепӏэнт, Хъайри, абым теухуауэ? Дыгъуасэ жыпӏащ Тыркуем ди адыгэ лъэпкъ мы махуэр ягъэлъэпӏащ, хэкури аращ, Ӏурдынми сощӏэрэ Кфар-Камэ псори ари ящӏауэ хуэдэу ящӏащ. Ара, ауэ Иджы сыт мыхьэнэ дэ къикӏыр? дэ КАФФЕД-м къытпыщӏауэ хасэ щэныкъуэ дохъу, щэныкъуэрэ зырэ. Нтӏэ. Зыми хэмыхьау зыбгъупщӏи мэхъу. Дэ дигъэбийу ди гъуэгур къыпиупщӏыну яужь итуи зы гуп мэхъу. Арщхьэӏэ майм и тӏощӏрэ зырэр зымыгъэлъэпӏарэ, мыбы щхьэӏэ зэхуэс зымыщӏарэ, мыбы щхьэӏэ утыку къимыхьарэ зы хасэ щыӏэкъым. Абыкӏэ дызэгуроӏуэ. Арщхьэӏэ иджы цӏыху щыӏэс. Сэ ар дэ утыку дыщиткӏэ куэд къыдохьэлӏэ. Дэ ди политикэр щабэу къыщыхъуу, тхьэ ди макъыр ин дымыщӏрэ тхьэ жаӏэу, куэд жаӏэу. Иджы абыхэм ар яжызоӏэ сэ зы метрэрэ ныкъуэрэ фӏэкӏа умыхъуу жызоӏэ, килограмм щэныкъуэ фӏэкӏа умыхъуу. Метритӏ и кӏыхьагъыу, килограммищэм нэхърэ нэхъыбэ и хьэлъагъыу зы цӏыху уезэуэну жызори, сыделэ жи. Нтӏэ жызоӏэ, ар уи щхьэ щытомылъхьэкӏэ, Тыркум тхьэ себгъэзауэн хуей, Урысым тхьэ себгъэзэуэн хуей. Дэ акъыл хэлъу, дунейм инглизымрэ журтымрэ нэхъ политикэшхуэ зезыхьэ щыӏэкъым, жаӏэ. Мис абыхэм къатетхын хуейщ дэ ди гупсысэкӏэр. Дэ ныбжьэгъу зыхуэтщӏу, и ӏэблэм къэдубыдыфу, и ӏэр къэдубыдыфу, дызыхуейр жетӏыфу, дызыхуейр едгъэщӏэным яужь дитын хуейщ. Абы нэмыщӏкӏэ, мис иджы Тыркум мыхуэдиз миллион адыгэ ис жыдоӏэ, арщхьэӏэ си адэр адыгэс жызыӏэи дрохьэлӏэ. Иджы абы фӏэкӏа умыхъуу, апхуэдизу дунейм утепкъухьау, утету, дэ политикэ фӏэкӏа хэкӏыпӏэ диӏым. Дэ къэдгъэсэбэпыну дызыхуейхэр дахэу proje жыдоӏэ дэ тыркубзэкӏэ, plan жыдоӏэ. Абыхэм едгъэдэӏуэфын, Тыркум зыгуэр едгъэщӏэнуми, Урысым зыгуэр едгъэщӏэнуми, ныбжьэгъу зыхуэтщӏу, и фӏэщ тщӏыу, и гум дыхыхьэу, зыдэщӏыгъуу зыгуэр едгъэщӏэфыну абы дрилӏэлӏэн хуейщ жызори, дэ ди КАФФЕД-р, ди политикэри мыхуэдэущ дызэрылажьэр. Зауэ банэкӏэ зыгуэрэ къэпхьыфыну щытамэ, илъэсищэ, илъэс щитӏ ипэ адыгэм къихьыфынт ар. Иджы нэужьым ныбжьэгъу, акъыл, план, программ мыбыхэмкӏэ узэрылэжьэнур, гъуэгу зэрыбгъуэтынур мыращ жызори, мыхуэдэу сэ сызэрегупсысыр. Ар сытым дежи къекӏуэкӏа щӏалэгъуалэр-тӏэ? Нэхъ щӏалэхэм нэхъ щӏэх ӏуэхур зэфӏахыну хуейуэ, ӏуэхур ягъэкӏуэтэну хуейуэ сытым дежи ауэдэу къызэрекӏуэкӏар, къызэрекӏуэкӏри. Абыхэм я гуащӏэр щӏалэгъуалэм ар жысӏэнщ. Абы я гуащӏэ, я къару, я тегушхуагъэр нэхъыжьхэм къагъэсэбэпын хуей. Нэхъыжьхэм я ӏущагъэр япэ иту, я губзыгъагъэ нэхъ зэхащӏыкӏ сэ сщӏэрэ. Ауэдэ нэхъыжьхэр япэ иту жысӏэра, псори нэхъ псори ауэдэ жысӏэкъым, ауэдэ нэхъыжьхэр япэ иту щӏалэгъуалэм я гуащӏэр, я къарур, я гушхуагъэр нэхъыжьхэми къагъэсэбэпын хуей. Хамыгъэлъадэу, ауэ езыхэри моуэ мис а я акъылыр, ялъэгъуар зыхащӏыкӏыр нэхъ пхагъэкӏын щхьэкӏэ, мо щӏалэгъуалэм я гуащӏэр щӏагъэувэн хуей. Щыӏэщ нэхъыжь темыгушхуэ, щыӏэщ нэхъыжь, ар зэрыхъуауэ ирехъу, тӏэкӏу сабыру дунейм сытетым ара сыт жызыӏэ. Ауэдэ дыдэуи, ну, иджыри зэ къытызогъэзэжри, мыщэм и гъуэм башкӏэ ущӏиуэн щыӏэ, мыщэр къэбгъэушрэ зребгъэхужьу, абы ещхьу лъэпкъышхуэм пэщӏэувэкӏи, лъэпкъышхуэ жысӏэр лъэпкъышхуэм и къэра, дауэ ар? Лъэпкъышхуэм къызэригъэпэща къэралым пэщӏэувэ хъунукъым, зыдебгъэкӏун хуейуэра, ущыхэткӏэ, ущыбгъэдэткӏэ. Мес мо лъэныкъуэмкӏи, дэ ди лъэныкъуэкӏи мис ауэдэу ӏэмал зэриӏэкӏэ Хъайри къыхэбгъэща а лъэпкъ ӏущагъэшхуэ зыбгъэдэлъу жыхуаӏэ лъэпкъхэм я цӏэр къыхэбгъэщащи, абыхэм ягъэ кӏынукъым щапхъэ гуэр тетхмэ. Сыт абы емыкӏуу хэлъыр? Дэ ди адыгагъэр, ди адыгэ тхыдэр, ди адыгэ гуащӏэр, ди адыгэ лӏыгъэр тпкърыту, тпкърылъу, ар ар джэлэсу, ар урысыбзэкӏэ жысӏэнщи, стержень хуэдэу, дэ хуэмыдэу стержену диӏэу адыгэм. Ауэ мобыхэм я ӏущагъэ, я ӏэмалхэм хуэдэм щхьэ дэ тӏэкӏу дыдэплъей мыхъурэ? Дэплъейуэ къыщӏэкӏынщ, ауэ адыгэр адыгэщ жари, адыгэр ауэдэ зэи пхуэщӏынукъым жаӏэ, ауэ лӏыгъэ зыхэлъ а лъэпкъ зи цӏэ къипӏуахэм яхэмытуракъым, яхэтщ. Ахэр дэ нэхъ губзыгъэуи схужыӏэнукъым. Аракъым, ауэ абы я ӏэмалым хуэдэ зыгуэр жысӏэура. Уей къагъэсэбэп, дэ нэхъ губзыгъэ куэди егупсыса мыбы, ауэ итӏани зэ къытезгъэзэжу жысӏэура. Къэрал ущыпсэум пэщӏэмыувэу, мыдрейм пэщӏэмыувэу зэрызыдебгъэкӏун, ауэ дэ ди лъэпкъыр зэрызытхъумэжын, иджы зэ ещанэу къытызогъэзэжри, быдэу адыгэр зэрызэкъуэувэжын ӏэмалри абы къыдэкӏуэу, ар япэ идгъэщу зетхуэн хуейуэра. Дэра дызытепсэлъыхьыр. Ди лъэпкъ ӏуэхура, ди адыгэ ӏуэхури аращи, дызэрызэкъуэувэн, зэрызыцӏыхужын, зэрызыӏэтыжын ӏэмалыр япэ дыдэ идгъэщу ар зетхуэн, ауэ модрейхэми задедгъэкӏуу жысӏэурэ. Модрей жыхуэсӏэр дызэрыс къэрал. Уэри жэуапи ептынум, уэри пэгъуэкӏи ептынум, зыгуэркӏэ лъэпкъым теухуауэ ӏей жызыӏэну ерэ зыгъэулъиину хэт псалъэмакъ сыт къыщрахьэжьэкӏи, абы жэуапи иратым, хъарзынэу дэ диӏэм щӏалэгъуали нэхъ ныбжь курыти жэуапи иратым, ауэ жэуап щраткӏи тӏэкӏу нэхъ сакъыну сыхуейт. Моуэ езыхэм ӏейм ӏеймкӏэ пэщӏэмыувэу, ӏейм губзыгъагъэкӏэ пэщӏэмыувэу, ӏущагъэкӏэ жэуап иратыфу, пэгъуэкӏ иратыжыфу, мис ауэдэщ иджысту къекӏуэкӏым и нэхъыбэр, ауэ тӏэкӏу хэпщтырыхьхэм теухуауэ жысӏуращи, ахэри мис нэхъыжьхэм жаӏэхэм едаӏуэу сыту нэхъ щӏэдэӏуу жаӏэ. Тӏури зэзэгъыу, уи нэхъыжьи уи нэхъыщӏи курыти. Тхьэм дыкъыздригъэкӏуэкӏ лъэпкъыр, лъэпкъым щыщхэр. Упсэу, Уэри упсэу. мис а зэрыжыпӏам хуэдэу дэри апхуэдэ щӏэблэ диӏэм. Пэжу жыпӏэнумэ, ди щӏэблэр хасэхэм къакӏуэхэмрэ къэмыкӏуэхэмрэ тӏууэ зыщхьэщех. Ди хасэм къакӏуэхэри къэфэкӏэ зрагъэщӏэну къакӏуэхэмрэ бзэ, хасэ, къэфэкӏуэ зэдэщӏыгъуу зэзыгъэщӏэну къакӏуэхэмрэ тӏуурэ зыщхьэщех. КАФФЕД-м епха хасэхэм мы яужь дыдэ ит группым нэхъ догугъу бзэкӏэ, хабзэкӏэ, пэжыныгъэкӏэ. Абыхэм нэхъ гъуэгу еттыну яужь дитщ. Мис нэгъабэ дынакӏуэри Дуней Адыгэ Хасэм и пхъэицӏэ жытӏэмэ нэхъ екӏуну пӏэрэ? Абыи дыхэтащ, абыи КАФФЕД-м щыщ цӏыхуих абы и лэжьакӏуэхэм дыхыхьащ. Дэри диӏэщ пхъашэ, дэри жызмыӏэн жызыӏэи диӏэщ, емыгупсыси диӏэщ. Арщхьэкӏэ ди щӏэблэ дыдэхэр нэхъ щӏэ цӏыкӏухэр илъэсихым щыщӏэдзау зы гуп яужь дитщ дэ Бурсэ хасэм имыстым сыкӏэлъоплъ сэри. Цӏыху щитӏ сабийу догъасэ иджыпстукӏэ. Цӏыху щитӏ. Бурсэ, Бурсэ деж. Щитӏ. Бурсэ и закъуэу. Нтӏэ. Иджы абыхэм адыгэхэр зыбгъэдыхьэмэ, дауэ сэлам зэрахым деж щыщӏэдзау. Мащӏэ-мащӏэурэ фӏэхъус зэрахын. Нтӏэ, хамэ нысэ къытхихьэу щӏадзащ, хамэ малъхъэ диӏи хъуащ. Городым дыдэсси, ӏейу адыгитху зы хьэблэ кӏуэу дэтӏысхьэнукъым. Псори ӏэмал иӏэкъым. Зэбградзыну. Нтӏэ, апхуэдэу щытси, абыкӏэ къалэм дэсхэр гугъу дехь щхьа, иджы хасэхэр нэхъ пщӏэ ирату щӏадзащ анэ-адэхэм. Абы къагъакӏуэ нэужьым и быныр гъуэгу зэрытемыкӏыным гу лъитэу щӏидзащ. Абы къэфакӏуэр еухри, сыхьэткӏэ я быныр машинэм ирагъэтӏысхьэжыфкъым. Зэхэсхэщ, зыдоджэгу, футбол мэджэгу, къажыхь мэджэгу. Адыгэ защӏэу ныбжьэгъу зыхуэхъуахэу апхуэдэу дэри дащыгуфӏыкӏыу. Зэбгрыкӏыжыну хуэмейхэу. Нтӏэ, зэбгрымыкӏыжу сыхьэткӏэ анэ-адэр лъаӏуэу апхуэдэу зы щӏэблэ къэдгъэхъеяси, мис ахэр ин къэхъурэ хасэхэр абыхэм къахуэдгъанэмэ, абы щыгъуэ Къахуэнэнущ, къахэнэнущ абы яхэплъхьар. Къахэнэну. Ар илъэс пщыкӏутӏыр иухыхукӏэ еджэным уи къалэм дэс нэужьым университетым кӏуами, Истамбыли, Анкъэрэ, Измир дэнэ кӏуами, абы щыӏэ хасэхэм макӏуэ. Дэ лъэпагуэ жыдоӏэ Тыркум щыӏэ. Жылэ, жылэ яхыбосэ, жылэ яхыбосэ, я жылэр езыхэм. Дэнэ кӏуэми а хасэхэм къыщӏэкӏхэкъым абы, а хасэм щыӏэ ныбжьэгъугъэм къыпыкӏхэкъым. Иджыркӏэ яхуэтщӏэфыр аращ, арщхьэкӏэ хэкум щыӏэми, мыбы щыӏэ тхьэмадэхэми дауэ ящӏэнуми а гъуэгур къагъуэтын хуейщ. Хуиту дынэкӏуэжыфу, еджэнури нэкӏуэжыфу, бизнес зыщӏынури нэкӏуэжыфу, нэкӏуэжу нитӏысхьэжыну хуейри тыншыгъуэ ирагъэгъуэтын хуейщ. Мис иджы сэ нэгъабэ сынэкӏуэжынщ жысӏэс абыми си тхылъхэр зэзгъэпэщри, сынэкӏуар зыкъомыр зы гъуэгу сытехьэс абыми яужь дыдэм сэ къэралым сыхуэлэжьащ бухгалтер нэхъыщхьэу. Дэдейм университет къэзыуха къэралым хуэлажьэхэм Пенсу къыхэкӏа нэужьым паспорт удзыфэ къыдат. Абы визэ хуэмейу дэнэ урикӏуэ мэхъу. А паспорт къытщыдэпхынуми къэралым ахъшэ йумыту къыдыбох. Визэ, иджы визэр ахъшэкӏэ къыбощэху, визэ ухуэмей мэхъу, визэ ӏуэхуи пэрымыт мэхъу. А тхьэмадэ щӏалэм ар къызжиӏа, мы паспортымкӏэ тхылъ къыщӏомылъхьэ, жери. Къэзгъэзэжащ. Иджы мыгъэ мыдрей паспорт плъыжьым щыщ къыдэсхри, си тхылъхэр зэзгъэпэщау, зы тхьэмахуэ нэужьым Тхьэм жиӏэм сынежьэнущ. Еблагъэ, еблагъэ, еблэгъэж. Ар сэр хуэдэкъым, иджы мыбы нэкӏуэжыну хуейхэм сэр хуэдиз адыгэбзэ зыщӏи щыӏэкъым, сэр хуэдизрэ куэдрэ нэкӏуа къэкӏуэжа гъуэгу къыдэӏэпыкъун зиӏи щыӏэкъым. Сэ сщӏэрэ иджы сэ Адыгейми сыщыӏащ нэгъаби, абы мы къэгъэзэжынхэм елъытау зы стол щыӏэс, абы и лэжьакӏуэ щыӏэхэс. Адыгейм сынэкӏуэжынущ жыпӏэмэ, абы къыдэӏэпыкъу, гъуэгу къезыгъэлъагъу гуп щыӏэс Адыгейм. Къэбэрдейм тхьэ димыӏэрэ ар. Захуэм. Ар ӏуэхушхуэ, ар ӏуэху гъэщӏэгъуэн. Абы елэжьын хуей. Мис ар тхауэ зэбграгъэхын хуей. Дунейпсо Адыгэ Хасэм щӏэлъхьэну я тхылъыр япэ дыдэрауэ итӏанэ. Сызэрынакӏуэу япэ дыдэ япэзубыдынур арам. Тэмэм. Ауэдэу къебгъэжьэм аткӏэ. Си благъэ щыӏэхэр сэ гъуэгу сагъэлъэгъунущ, сэ къыздэӏэпыкъун сиӏэс. Амэ амыхуэдэр гугъу ехьын. Ар ежен хуейщ, мис апхуэдэурэ, апхуэдэурэ. Абыхэм хамыщӏыкӏынкӏи хъунщ. Уэ бгъэунэхуа сытащ, урихьэлӏащи, а лъэпэщхьэпо, а гугъу узрихьэлӏар, ар ебгъэцӏыхун хуей, жепӏэн хуей, абы яужь итын щхьэкӏэ. Зэ жепӏэкӏэ мыхъуам аргуэру жепӏэн хуей, ауэ зыхащӏыкӏынщ ар Тхьэм жиӏэмэ. Икӏи цӏыху ядолажьэ. Нтӏэ, фӏы дыдэ уэри жыпӏа псори дахэс, Хъерий, адэкӏи Тхьэм уигъэхъулӏэ уи мурадыфӏхэр, Тхьэм уи ӏуэхур дахэ ищӏ. Хэкум къэбгъэзэжмэ, ар ди гуфӏэгъуэщ. Нэтыным и кӏэм ныдогъэс. Иджыри зы упщӏэ сиӏэс. Мы дяпэкӏэ деплъмэ, хэкуми щыпсэу, хэку щыпсэу адыгэхэр, адыгэ лъэпкъ, хэхэс щыпсэу адыгэ лъэпкъ, я бзэр, я щэнхабзэр, я политикэ макъыр зрагъэщӏэжыну папщӏэ. Итӏанэ мы щыгъуэ махуэм я ущиехэр дауэ къэдгъэсэбэпыну? Аслъэн, уэ абдей къытщӏэдзэнс, мо щӏалэм къыджиӏэн. Упщӏэр, Нарт, зэ къытегъэзэжыт а ипэм дей упщӏэр. Мо дяпэкӏэ... Иужьрей упщӏэм и пэм дей зэ моуэ нэхъ сегупсысын хуэдэу. Дяпэкӏэ уеплъмэ, хэкум щыпсэу ди адыгэ лъэпкъри, хэхэс щыпсэу адыгэ лъэпкъыр, я бзэр, я щэнхабзэр, я политикэ макъыр щӏрагъэщӏэжыну папщӏэ сыт ящӏэну хуейр, сыт дэ тщӏэну хуейр, дэ лъэпкъыр, хэкуми ди хэхэсми зэгъусэуи. Ар япэ ӏыхьэ, етӏуанэ ӏыхьэр щыгъуэ махуэм и дяпэкӏэ дауэ дгъэсэбэпыфыну дэ ди лъэпкъым щхьэкӏэ? Сыт ущий хуэдэ къэтщтэфыну? Упщӏэм и етӏуанэ ӏыхьэр щыгъуэ махуэр лъэпкъым дауэ къыхуагъэсэбэпыну? Нтӏэ. Ущие ӏуэхукӏи сыт сэбэпынагъ къахуикӏыну жыпӏэура? Ара дыдэ, нтӏэ. Упщӏэм япэ ӏыхьэр нэхъ нэхъ хуэхьэзыру пӏэрэ Хъайри жызоӏэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм? Иджы а упщӏэм и жэуапым сытемыхуэу сэр пэгъуэкӏ естынкӏэ мэхъур, къызэрызгурыӏуауэ къыщӏэздзэмэ. Сэ япэ зизгъэщынщ-тӏэ, Аслъэн, гъуэгу Ахьа, къызэптмэ. упсэу, тӏэкӏу къыддэӏэпыкъу. Нтӏэ, иджы дэ щыгъуэ махуэм дэ ассимиляцион тыркубзэкӏэ зэрыжаӏэр. Куртыр, курт жари Тыркум Нтӏэ. лъэпкъ куэди щыӏэщ. Куртыр нэхъ зэхэфхауэ къыщӏэкӏынщ. Нтӏэ, лъэпкъышхуэ. Куртыр удынкӏэ яущиящ, ассимиляцион ящӏащ. Уэри дэ ӏэ къыдалъэурэ дащӏам. Оу, адыгэмэ, адыгэр цӏыхуфӏщ, адыгэр адрейщ, адыгэр мыдрейщ. Адыгэм ущыгугъ хъунущ, адыгэм хъыджэбз епт хъунущ, и пхъур къапшэ хъунущ, жаӏэурэ дагъэделащ. Дэ мы щыгъуэ махуэхэм утыку дыкъыщӏихьэр нэхъыбэр дэ дытыркукъым жыдоӏэ, дэнэ жыдоӏэ. Дэ тырку Türkiye Cumhuriyeti жыбоӏэ, фэ Русие Федерацие зэрыжыфӏэм хуэдэуи, абы дрицӏыхущ, арщхьэкӏэ дэ дытыркукъым, дэ дыадыгэ лъэпкъщ жыдоӏэ. Ди щӏэблэми, ди цӏыкӏуми, ди нэхъыжьми адыгэ фащэ, адыгэ пыӏэ сэ сщӏэрэ зыщыдотӏагъэри, утыку дыкъохьэри, закъидгъэлъагъуу ди цӏыхуми, дэ нэгъуэщӏ дызэрылъэпкъ ядгъэцӏыхуну ари ди мураду хэтщ абы. Абы нэмыщӏкӏэ мы къытщыщӏари тщыгъупщэкъым. Мис илъэсищэрэ хыщӏрэ дэкӏащи, нобэ нобэ щымыӏэжми, илъэс тӏощӏ ипэ едэшхуэхэр псэуащ иджы ди ныбжь итхэми, абы жаӏэжу зэхахахэр. Илъэс куэдкӏэ Тыркуми узэрыадыгэр къыхыумыгъэщу, адыгэбзэкӏэ узэрыпсалъэр цӏыхум къыумыгъащӏэу илъэс зыбжанэ блэкӏащ мыбыи. Арщхьэкӏэ демократиер нэхъ хуит ящӏурэ, ящӏурэ, ящӏурэ нобэ ди хасэу хъуам Кавказ цӏэр зезыхьи щыӏэщ, арщхьэкӏэ нэхъыбэм черкес зыфӏащыжащ, адыгэ зыфӏащыжащ. Мис парламентым кӏуэхэри а парт къыдэӏэпыкъухэм ямыщкӏэ щӏыхьэхэри адыгэбзэкӏэ щыпсэлъахэщ, я гум илъыр жаӏэфу щӏадзащ. Жыхуэпӏам хуэдэу уезэуэнукъым, уи лъэӏур жыпӏэнущ мыувыӏэу, акъыл хэлъу. Пхуамыщӏэми укъикӏуэтынукъым. Мазэ дэкӏа, илъэс дэкӏа, щӏэрыщӏэу тебгъэзэнущ, жыпӏэнущ, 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 жыпӏэнущ. Ар ябгъэщӏэхукӏэ жыпӏэн хуейщ, укъикӏуэтын хуейкъым. Ныбжьэгъу зыхуэпщӏурэ. Цӏыхуищ и фӏэщ пщӏащ, мыдрей цӏыхуитхур къытебгъэхьэфакъым, укърагъэкӏуэтащ. Ар плӏы пщӏымэ, мобыкӏи плӏы къэнэнущ, ар тху пщӏымэ, мобыкӏэ нэхъ мащӏэ хъунурэ узэрыхуейр хъунущ. Мыхуэдэу елэжьын хуейщ, метрэ-метрэурэ уӏэбэурэ, узыхуейм улъэӏэсыхукӏэ укъимыкӏуэту лъэӏу жыхуэсӏэр мис аращ сэ. Ар абы нэмы- А, лъэӏум къибгъэкӏар ара атӏэ? Къизгъэкӏыр аращ. Кхъыӏэ Къибгъэкӏыр. мор къысхуэщӏэ жысӏэу араӏым. Жыпӏэнущ, мыбы сыхуейщ, мыбы сыхуейщ. Ар къагурыӏуэхукӏэ укъимыкӏуэту абы ерыщу укӏэрысын хуейщ. Дауи. Да. Ара, упсэу. Мэстым чристэн диным хэтщ ар. Фытеуӏуи къыфхуӏуихынущ, жи. Хьисэ бегъымбарым жиӏауэ щытауэ. Фытеуӏуэмэ, къыфхузэӏуихынущ. Зэ утеуӏуэнщ хъуаӏым, етӏуанэу утеуӏуэнщ хъуаӏым, ещанэу утеуӏуэнщ, сэ сщӏэрэ, еплӏанэу къызэӏуихынщ, бжэр ӏуихынщ. Дыгъуасэ-тӏэ, Нарт, Тхьэри упсэу, Тхьэр арэзы пхухъу. Ноби сегупсысащ абы, дыгъуаси сегупсыса. Дыгъуасэ мо майм и тӏощӏрэ зым тӏэ мы Налшык къалэ апхуэдэу гупышхуэ щрикӏуам, абы иужькӏэ иджыри зыкъомрэ мыужьыхыжу фащэ ящыгъыу щӏалэгъуалэ дэтащ къалэм. Хуиту. Зэрыжысӏащи, адыгэбзэкӏэ псалъэхэр нэхъыбэу. Ар щӏыжысӏэр мыпсалъэу щытахэри псалъэу. Иджы абдежым дыздыдэтым щӏэ, ну, абы иужькӏэ дэри ӏуэху диӏэу сыту мокӏэ иджыри дызэбгъэдэкӏыжыну дыхуэмейуэ, Сирием къикӏыжа зы гупи ди гъусэу абдежым Налшык пэкӏур щекӏуэкӏам, а зэхуэсыр щекӏуэкӏам, республикэм и къалащхьэри, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и тхьэмадэри здыхэта пэкӏушхуэм мыткӏэ зы шхапӏэ гуэрэ дыщӏэст, а псори моду абджыр хуиту плъагъуу уэрамым щызекӏуэхэр сытхэри. Адыгэ фащэ зыщыгъхэри дэ ди дежи къыщӏыхьэхэт, мокӏэ уэрамым ирикӏуэт. Абы хэту иджысту куэдым я гум къоуэ ар. Кӏуэ ар жытӏэмэ, дэри диным пщӏэ худощӏ икӏи фи нэмыс нэхъ лъагэ ухъуи, нэмэзи дощӏ, сэ сщӏэрэ, духьэи къыдобжыф. Ауэ а мокӏэ хьэрыпымкӏэ щатӏагъэ шхын, щатӏагъэ щыгъыныр, нтӏэ, ар хуабжьу щӏалэгъуалэм кӏуэ зи фӏэщ хъуи мыхъуи ауэдэу фэ изоплъхьэм щхьэкӏэ модэ, модэм зрагъэхьу щатӏагъэ. Адыгэ фащэр махуэ къэс жыхуаӏэм хуэдэу, дыгъуасэ хуэдэу, нобэ хуэдэу щытамэ хъарзынэт, мыдрей махуэхэм щахыжынурэ ириукӏыту, мо хьэрып щыгъыным ириукӏытэкъым, ар щатӏэгъэнур, ар сэ сщӏэрэ, я щхьэ фӏапхыкӏынур, мыткӏэ къраубгъуэхынурэ, абы иримыукӏыту уэрамым щызекӏуэну, сэ сщӏэрэ, шхапӏэ щӏыхьэнущ, нэгъуэщӏынщ, нэмыщӏынущ. Хъарзынэщ ари, ауэ уи адыгэ фащэм уриукӏытэж щыхъуам дей, уи адыгэбзэм уриукӏытэж щыхъуам дей, ар ӏуэхушхуэщ. ӏуэхушхуэщ. Ари Къэбэрдейм ущыпсэу, Къэбэрдейм и къалащхьэм ущыпсэу, мокӏэ Адыгейм и къалащхьэм ущыпсэу псалъэм папщӏэ. Ар абы зыкъызэбгъэзэну дапхуэдэу, дапхуэдэу къэбгъэсэбэп зэрыхъунур? Дыгъуасэ гу, дыгъуасэ гу зэралъыттауэ, нобэ гу зэралъыттауэ езы щӏалэгъуалэр, цӏыхур, дэтхэнэ цӏыхури щӏалэгъуалэм и закъуэкъым, нэхъыжьми куэд къытхэтщ, ириукӏытэжу. Апхуэдэм зыкъыщызэрихъуэкӏынур лъэпкъым, нетӏэ мы псалъэмакъым, ныщхьэбэрей псалъэмакъыр щедгъажьэм жытӏащ ар, зэрылъэпкъыр зыдищӏэжу, зэрызэкъуэувэжыр, къару зэрызигъуэтыжыр ицӏыхужу, зыхищӏэжу, езым зыхищӏэу. Ар щӏалэгъуалэми бынхэми сытмикӏэ къыдалъагъуу. Нэхъ мащӏэ дыдэрами, хъайри, а фэ фщӏэр лэжьыгъэшхуэщ, а мыращ мащӏэми тхуэщӏэр жыпӏащ. Абы жылэ хывосэ а щӏалэгъуалэм, а къекӏуалӏэм, а фызэпсалъэм, а псалъэ зытӏущ фӏэкӏ зэвмыгъащӏэм, ну, зытӏущ абы нэхъыбэ ивогъащӏэ. Абы жылэ хывосэ, а жылэ цӏыкӏур кӏынущ. Ар нэхъ ин хъунущ. А жылэр зыфӏэкӏуэдын гуэр хэкӏыну мэхъу. Нтӏэ, ауэ ар кӏынущ, ар езыхэм а жылэм псы щӏакӏэнущ, къагъэхъунущ, сытынущ, абы къару иратынущ, абы зиужьынущ. Фэ жылэ хэфсэнура фи, фи дауэ зэбжызын иджысту фи зэфӏэкӏри, нэхъыбэжи Алыхьым фхузэфӏигъэкӏ икӏи фхузэфӏэкӏынущ. Абы щхьэкӏэ къэвмыгъанэ, мащӏэ сэ схуейт жывмыӏэу жывмыӏэ. А мащӏэ фӏэкӏа быным жомыӏэми, ари абы жылэу, жылэу абы дей и гум, и псэм хотӏысхьэ. Нэхъ ин мэхъу, мэкӏ. Гъащӏэм къыщыхуэщхьэпэнущ. Нэхъ, я нэхъ цӏыкӏу дыдэрауэ, цӏыкӏу жыхуэсӏэр нэхъ, я нэхъ мащӏэ дыдэрауэ, аткӏэ зезымыгъэужьыфми, а фэ жыфӏар, сэ жесӏар псалъэм папщӏэ, къыхэнэнущ абы и гум, и гум къинэнущ ар. Адыгэ ӏуэхум теуху, адыгэ ӏуэху щӏэз адыгэбзэ, адыгагъэ сэ сщӏэрэ, пхужыӏэр. Ар абы и гум къинэнущ, и псэм къыхэнэнущ. Мыдрейуэ ди адыгэ фащэрами, бзэми, мис ар нэхъ къагъэсэбэп, абы иримыукӏыту зэрахьэн щыхъунур лъэпкъым и къару щызищӏэжра, щицӏыхужра, щызыхищӏэра. Абы щхьэкӏэ зэрыубыдыну нэхъ лъэщ зыщӏын хуей. Мис иджысту зэрыгъуэт хъуа, мыуэдэу интернеткӏэ дызэрощӏэ, хъарзынэу ари интернетым и фӏыгъуэшхуэщ. Щыӏащ лъэхъэнэ гуэрхэр, хъайри, уэри зыхэпха, тӏэкӏуи пщӏэжу къыщӏэкӏынщ, илъэс плӏыщӏ ипэкӏэ. Ну, сэ абдей къызгурыӏуашхуи щыӏэтэкъым, ауэ дахэ-дахэу сызэрымыщӏэ, сызэрымылъагъу. А, модэ Тырку, Сирием щопсэу ди лъэпкъэгъуэр жаӏэ, ар тщӏэт, абы хэтщӏыкӏт, фэри хэфщӏыкӏт, ауэ модэ гуэри щыӏауэ жаӏэ абы нэхъ ипэжкӏэ. Бжыгъэр щызэхуащӏам щыгъуэ, Хэкужьым адыгэ къинэжауэ пӏэрэ жаӏэу егупсысхэрт, жаӏэ. Сирием щыпсэуар дыгъуасэ сызэпсэлъа щӏалитӏым жаӏащ апхуэдэу. Зыгуэр къинэжыхауэ пӏэрэ жи щыжаӏэ лъэхъэни щыӏащ жари. Иджыпсту интернетым и закъуэм абы ипэкӏи зэрыцӏыхуу сэ зэрыгъуэтыжу щӏэддзащ. Интернетми и фӏыгъуэ зыкъоми къыдокӏ. Нэмыщӏауэ интернет мыхъуу дызэлъэӏэсу, мис ауэдэу хуиту фыкъакӏуэу, хуиту дэри дыкӏуэу, дыкъэкӏуэжу, а визэ и лъэныкъуэкӏи, мыдрей дэфтэр, документ сыт и лъэныкъуэкӏи щӏэ, псори нэхъ тынш ящӏамэ, нэхъыфӏти, мис абы дыхущӏэкъун хуей. Ар гурыӏуэгъуэ абы тепсэлъыхьа. Майм и тӏощӏрэ зым, накъыгъэм и тӏощӏрэ зым и закъуэкъым къэдгъэсэбэпын хуейр. Мис мыпхуэдэ зэпсэлъэныгъэхэри хъарзынэу Нарт ивогъэкӏуэкӏ, мы Адыгэ ТВ-м нэтын куэд къызэрегъэпэщ, сэ срохьэлӏэ. Махуэ къэс интернетым дис щхьэкӏэ псоми демыплъыфми, срожэ, срожэри гу лъызотэ, иныкъуэхэм содаӏуэ, иныкъуэхэм сыщогуфӏыкӏ и фӏэщыгъэ къудейм. Седжа иужькӏэ хэтхэм щыгъуазэ зыхуэсщӏа иужькӏэ срогушхуэ. Тхьэм ауэдэу иригъэфӏакӏуэ, мис а нэтыныр къызэзыгъэпэщахэми иригъэкӏуэкӏ. Ар лэжьыгъэшхуэщ, абы гугъуехь куэд пыщӏащ. Мис ар къызэрызэвгъэпэщыр, ар зэревгъэкӏуэкӏым хуэгъэзауэ адыгэ лъэпкъым теухуауэ псапэшхуэ фиӏэщ. Ар абы сэбэп зэрыхуэхъум сэ шэч къытесхьэкъым. Икӏи мащӏэт зыгуэркӏэ къеплъар е къыпэджэжар сыткӏэ, ауэ абы щхьа къэвмыгъанэу фылажьэ, Тхьэм дахэкӏэ фызэхигъэхьэ. Ну, ар иджыпсту зэхуэтщӏыжраӏым, ауэ тӏэкӏу мыстыжра. Мо уи иужьрей упщӏэр гугъущ, Нарт. Ар зэрыупщӏэ гугъур дэ къыдэдаӏуэ къыдэплъахэми къагурыӏуауэ къыщӏэкӏынщ. Абы жэуап ептын щхьэкӏэ ар хуабжьу политикышхуэу щытын хуей. Абы усакъыу фӏэкӏа утепсэлъыхь хъунукъым. Сэ зыхэсщӏыкӏыра зи гугъу схуэщӏри, тӏэкӏу мы сыщысныфӏэдаӏуэм а зыхэсщӏыкӏым хэхъуауэ къызолъытэ фэ фи фӏыгъэкӏэ. Упсэу, упсэу, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Нтӏэ, ди жагъуэщ, ауэ нэтыныр и кӏэм деж нэсащ. Тхьэразэ къыпхуэхъу, ди хьэщӏэ лъапӏэхэр. Къумахуэ Аслъэн, Курф, Курф Хъайри, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Гугъу федгъэхьа къыщӏэкӏынщ, ауэ фи гупсысэ дахэхэр мы нэтыным хэфлъхьар ӏейуэ ди гуапэ хъуащ. Тхьэразэ къыпхуэхъу иджыри зэ жыдоӏэ. Ара ди нэтыныр доух. Хъеркӏэ Сэри дызэхуэзэжынщ, Тхьэм жиӏэм. А, жаӏэ. сынохъуэхъу, Нарт. Уэри ӏуэхушхуэ болэжьым, Алыхьым уригъэфӏакӏуэ. Псэу, Тхьэразэ Уэри, Аслъэн, Алыхьым фӏыкӏэ ущигъэӏэ, узэрысцӏыхуар ӏейуэ си гуапэщ. Дынакӏуэ Тхьэразэ дызэлъ- къыпхуэхъу, Хъайри. Алыхьым уигъэлъэрытет уэри. Мыпхуэдэу мис махуэ бжыгъэ дэкӏым дыкъэкӏуэну жыпӏащи, хъыбар хъыбар зыкӏэ зэрыщӏэнщ, Алыхьым жиӏэм дызэлъэӏэсынщ, къалэр инӏым, ауэ зэрызехьэу сыту къэджыхь, нэджыхьым дей абдежым къытхуэбэгъуэнщ зыгуэркӏэ дызэримыхьэлӏэми, ауэ дигу фӏыщ пхуилъыр, уэри дызэрихьэлӏэми сфӏэфӏыпсым, сфӏэфӏ дыдэм. Журналистым ди ӏуэхур модкӏэ дыкъыщидзынкӏэ хъун, мыдкӏэ дыкъыщидзынкӏэ хъунщ, сэ сщӏэрэ, нэгъуэщӏ ӏуэхукӏэ зыгуэркӏэ абдей дыдэм зэрымыгъуэтынкӏэ хъунщ, ауэ тыншу, лъэрытету укъэкӏуэжу, укӏуэжу, сэ сщӏэрэ, мис апхуэдэу дунейм куэдрэ Алыхьым утригъэт, лъэпкъым уащхьэщигъэт. Мис а Тхьэм ныбжьыщӏэ къыдигъэӏэ. игъэлажьэ. Си гуапэ, Нарт, фӏыгъуэ иныр Алыхьым къыхуищӏэ, мы нэтыныр езыгъэкӏуэкӏхэм, къызэзыгъэпэщхэм, утыку къизылъхьэхэм. Тхьэразэ къыпхуэхъу. Къыдэдэӏуахэми фи ӏуэхур дахэ ухъу. Ара псоми къыдэдэӏуахэм сэлам ятхыжынщ. Псоми сэлам гуапэ фызох. Уалейкум сэлам. Псэу.